Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Atencion! Clientenan di RBC cu cuenta di banco personal, clientenan cu eenmanszaak, maatschap of VBA, recoge bo RBC Visa Chip Debit Card nobo awe mes. Check e calendario pa recoge esaki na rbc.com slash aruba. Bishita RBC su sucursal cu un ID valido emiti pa gobierno y prueba di adres valido. Haci lihe! Bo ATM Debit Card actual lo wordo desactiva despues cu e periodo di recoge termina. Masha danki pa scoge RBC. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Hey Toby, look, I got you your dog chow. New mouth-watering recipes. Sensational. Dive into new tasty experiences. Hello, variety. Hey Toby, ready to eat? Improve your dog's quality of life with the satisfying, nutritious flavors of dog chow. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas. Es unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira Airtag so tinele. Get Kooyman's new brochure for everything you need to succeed. Are you a construction pro looking for materials? Kooyman's got that. A weekend DIYer looking for paint supplies? Kooyman's got that. A home improver looking for beautiful decor? Yep, Kooyman's got that too. We're dedicated to being your number one choice, bringing you everything you need to succeed with every job, every project, every time. Get our new brochure for the latest deals at your Kooyman store or at KooymanBV.com. Kooyman, everything you need to succeed. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e bou. Tambe nos tin un surtido grandi den car care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Kiko nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigunan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi aser un sopi, make it a combo, ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida òf nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, loto. Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Bito. Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Catochi one off. Multi X Lucky tres. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bongo online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Loke un y tur tawata spera den Aruba Entertainment Center djasabra 5 di juli pa bo canta cu Guillermo Davila y tene bo curason cu Jessy Uribe. Un anochi di amor y despecho pa bo canta cu cada un artista riba escenario. Entrada obtenibel na Sandra's Garden y Miasca Snack. Reserva bo VIP den Aruba Entertainment Center y yamando of app 594 3490. Porta ta abri pa shete or y ambiente musical pa ocho or pa bo canta a todo pulmon y ni di pensa bes di keda afo di e concierto di Jessy Oribe y Guillermo Davila. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Un biaha mas nos ta contento cu boso t'ey tur dia, tur merdia, di djaluna pa djabierna pa nos informa bo ariba tur loke ta informacionnan importante p'e comunidad di Aruba. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho si bo a come caba y si bo ta buscando algo di come restaurantnan t'ey. Con por laga? N'e momentonan aki bo por bay Gloria saborea bo cuminda na PF Chang of tambe na Olive Garden y tambe Let us eat, pizza pizza, ice cream, Starbucks fei tren pan habri, tambe mas laat stay and play p'e muchanan hunga, un lugar di encuentro, un lugar cu for di mainta bo por haci bo meetingnan eyden. Bin cu bo tablet, cu bo laptop, sinta eyden rustig y topa cu bo hendenan y haci bo reunionnan sin problema. Tambe mas laat bin wak bo peliculanan nechi nechi aya na Gloria. The Movies ta habri. Pasa un ratu nos ta warda bo un lugar di encuentro na Gloria. Tambe corda riba Ritz pasobra Ritz ta warda riba bo. Si, Ritz ta warda bo, anto nan tin nan special tur dia. Tene cuenta cu Ritz ta situa na Sabaneta. Ritz ta situa na Dakota di LG Smith Boulevard. Nan tin mainta bo desayuno, awo mainta, awo merdia, nan ta prepara un bon cuminda cayente pa bo pasa saborea Y tambe despues merdia asina ki a tardi nan tin otro specialnan tambe tur dia pa e comunidad di Aruba. Abo ta escoge cada dia cua ta esun cu abo kier. Y esey ta na un di e ritsnan rond di nos isla. Aruba tambe mi kier a bisa bo cu nos ta warda bo na Red Fish. Bo tin gana di come pisca? Awel pasa come na Red Fish cu ta keda riba Sasaki Orange Plaza. Number di telefon dos ocho sero, 66 66. Kalko krioyo ta warda riba bo awe sabroso. Filet di piská nan ta habrí tur dia ku eksepshon di djaluna. Djaluna nan ta será. Aroneis Food Express den Lifeng. Bo dilanti nos ta saka e kuminda ku abo tin gana di kome. Bo ta haye ku bo bami, bo ta haye ku bo Berdura y e carni cu bo kier, e saus cu bo kier den, nos ta prepare hasta cu berdura aros tambe. Shownan Wendy's, Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso ta warda bo na Wendy's, e pan cu kroket y tambe fo'i mainta tin desayuno tambe na Wendy's. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines. Habri Tur dia ku eksepshon di djamars. Djamars Kowloon ta será, pero nan tin bon kuminda pa bo, un steak a la parrilla, un chicken a la parrilla, nasi goreng special, bami goreng, cut small, i asina nos por sigui menshoná un kantidat di kos mas akompañá ku bo fried rice. Pasa Kowloon, kome den nos dining room, òf tambe yama 582 49 50 pidi bo kuminda. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti Seaport Casino. Dilanti Seaport Casino ta situá. Dos ochenta djesinko djesinko ta e number di telefon di The Grand Fish. Nan tin nan special i nan tin nan menu tambe ku bo por kome loke bo ta deseá. Pidi bo appetizer i pidi bo kuminda i saboriá dushi kuminda aya na The Grand Fish. Subway, Eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway. Subway ta tur kaminda rònt di nos isla. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Nos ta warda bo awe pa bo wrap, bo salada òf un di bo sòpnan. Café Marily, nèt pa nòrt di e retònde despues di Santana nan di playa. Pasa e retònde di Santana i na bo man drechi bo ta haye pa bo saboria un bon stobá Arubiano. Marina Pirata ta habri tur dia ku eksepshon di djamars. Djamars anto ta habri seis ocha tardi nan ta habri anto riba e pir rondoná di piská. Lo bo saboriá bo piská sabroso i kumindanan seafood ku nan tin pa bo. No lubidá ariba e five star soup. Aruba su loteria semper ta ei pa bo. Kòrda ariba e loto di dia E Loto 5 tur djaranson, Loto di dia tur dia, Mini Mega Plus tur djabierna tur djamars, Loto 5 tur djaranson tur djasabra, Wega di Katochi, Lucky Tree, tur e weganan ei nos tin pa bo ku e loteria di Aruba. E Instacash na bo rebendedor preferí bo ta hung'é. No mester warda sorteo, e mashin ei mes ta saka e ganadó mesora i esei ta Aruba su loteria. Marichi Printing. E kas di imprenta di shirt. Nos tin tur e sizenan ku bo kier. Nos tin tur e kolornan ku bo ke. Nos tin e kantidat ku bo ke i nos ta prent loke ku bo ke na Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta habrí tur dia ku eksepshon di djaluna. Djaluna nan ta será, pero fo'i mainta ochor Otro dianan bo ta bin come un bon desayuno, saborea un desayuno cu un bon koffie Amor Perfecto. Bo te, un te ingles sabroso. Tambe durante dia, pasa come, awor merdia nan tin lunch. Merdia nan tin lunch ta warda bo tur biaha, tur dia cu nan ta habri. Pasa un rato na Eden Garden y saborea un bon cuminda y gosa un rato dushi, combersando cu hende, bebiendo un koffie y saborea un pida bolo. Hardcore Fitness Center sinkor di mardugá nan ta habri. Nan ta habri sinkor pa abo por hasi bo training te ku dies or di anochi bo tin chèns pa bin na Hardcore hasi bo cardio, train brasa, train pia, sera bo kurpa duru i bira miembro awe i disfrutá di Hardcore su mashinnan. Bingo Aruba tur djadumingo sinkor djatardi. Abo por hunga bingo i gana plaka. Tende, prome ke weki bingo ta saka bolanan di suerte. Ora bo gana bo bingo, ku ta paga bon paga, mesora tambe abo hungando bo bingo ku bo tin bolanan di suerte den bo bolanan ganadó, bo ta haya extra plaka. Djaweps Shetor tambe tin bingo digital. Bo ta bai ariba www.bingoarubaplay.com Paga ku pay.away i kla bo ta. Serbes Balashi ta Aruba su serbes i ta nos serbes nashonal. E ta pa kora. Serbes Balashi, nos serbes nashonal. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento Ta di Pringles. Kòrda riba bateria Duracell, e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haña bateria Duracell. Tambe mi keda kòrda bo riba La Moderna, te pakus e pueblo. Temporadanan bon durante aña, bo mester bo pañanan pa bo bisti bon bistí. I esei ta na La Moderna. No solamente pa hende hòmber, Pero tambe pa hende muhé. Hende hòmber tin sombré, faha, karson, asta pa mucha di flus, tur kos. Pasa un rato na La Moderna, tin jeans bunita, tin bermudanan pa e hòmber lusi bo mes sa ku su mokasin. Tur esei nos tin pa bo na La Moderna. I pa hende muhé, tas bunita. Nos tin pa bo shimis, blusa, karson, saya, pasu rato, sapato pa hende muhé. Tambe nos tin tur kos pa bo na La Moderna, e pakus di pueblo, chipi chipi tine, nos ta warda bo. Purina e kuminda pa bo maskota, Purina! E kuminda pa bo maskota ta di Purina. E kuminda pa e kachó, e dog chow, e freskis pa e pushi, Ta di Purina. Tambe mi ker acorda bo ariba Prolift. Bo mester di un forklifter electrico, gasolin, diesel of gas, nos tine. E pallet jacknan electrico of manual, nos tine. Showroom ta ban di bowling area, na Eagle. Laboratorio familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. Yama nos awe 583 1415. Haci bo testnan di sanger pa bo check bo colesterol, bo sucu, bo triglicerides, testnan antigeno prostatico, testnan di urine, testnan di sushi pa preveni malesanan di tripa. Tur esey ta posibel na laboratorio familiar. Wind Creek Cresta di Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Adulto y turista ta bishit'e tur dia. Tambe corda ariba Molen. E ambiente te cu tres or den siman, te cu cinco or y seis or den fin di siman ta e ambiente cu bo ta haya na Molen. Pafó tin un truck Habri di oran di anochi te ku oran di mardugá pa bo pasa kome un bon kuminda, un basket. Kome nacho, burger, tur esei nan tin pa bo. Food Fed Birkenstock riba LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard, tin e sandalia, tin e slòfnan di Birkenstock, kolekshon nobo, tur ta warda riba bo na Food Fed i Birkenstock. Tambe nos kere acorda bo ariba Backstage Salon. Bo ke haci manicure, bo ke haci pedicure, e ta posibel danki na Backstage Salon, yama nan reserva 583 35 11. Nagico ta ke pueblo, rifando laptopsnan entre e muchanan di sinku te ku diesdos aña. Ya bo sa, pinta e soño di bo futuro trabou, loke abo ta soña di bira dia bo bira grandi. Sea un bombero, sea un astronauta, sea un polis, un stewardess, un dòkter, un artista, e ta posibel. Ekspresá bo deseo, bo soño, bo futuro den un pintura. Pinta i gana ku Nagico. Bai ariba nan página i haya sa mas. E kampaña aki ta bai te ku 30 di yüni. Do It Center i Super Do It Center. Abo ta buskando Biga. Tambe bo ta buskando lata, plywood rand kòrá, tur tipo di sheetrock. Nos tine pa bo aya na kualke un dje Do It Centernan. Tambe material pa instalashon di koriente, tubo, nos tin pa bo tuberia pa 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 waya, nos tin e kabelnan, nos tin stopcontact, nos tin switch, nos tin e e fuse boxnan, tur esei breakernan, nos tin nan pa bo na kualke un dje Do It Centernan. Super Do It Center ta kòrda bo ku nan tin e supermerkado pa bo shòp tur kos pa bo kas. Karni, fruta, berdura, belèg, pan. Tambe bo ta haya koi bebe i ora bo drenta na bo man drechi bo ta haya mesora e lugá kaminda e sekshon di paña na Super Do It Center. Bishitá nan. Un 25, e number pa e adultonan mayor. Bo ta un adulto mayor, bo no ta bo so. Yama un 25, kòmbersá ku nan i nan ta bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan. Wington Home Center, e lugá aki ta kaminda ku bo ta haña tur loke bo mester. Bo tin un kas, pero bo falta muebles, bo falta weya, bo falta tayó, bo tin un bar restaurant, bo falta material pa bo kushiná, pa bo sirbi kuminda, pa bo sirbi koi bebe, tur tipo di glas, pa kòktel, pa awa, etsetera. Nos tene pa bo na Wington Home Center na Rudolf Arendstraat pegá ku Top Car. Nos ta invitá bo pasa un ratu, yega trankil serka nan, nan ta warda bo pa asina abo tambe por kumpra tur loke bo mester. Anto tur loke bo ta mira akinan no, e kashinan pa kushina, pa sala, pa kamber, pa baño etcetera, spil, de laatste un kos bo por kumpra nan ku layaway plan. Bo ta paga poko poko ta un prijs tin. Si bo haya dos prijs ta pasobra ta descuento nan ta pone un special price pa e clientenan. Tur cos pa bo arma bo cama etc. Wington tine pa bo. Nos ta warda bo pasa bishita nos awe. Cool Squad na San Nicolas preparando, si, Cool Squad ta na San Nicolas y nan ta warda bo pasobra nan tin pa bo tur loke ta Airco. Airco ku bo ta buskando na Cool Squad na San Nicolas, nan tine pa bo. Pasa bishita nan, buska bo airco nobo na Cool Squad na San Nicolas i nos ta deliver pa bo si bo no tin auto. Candle Oil, e miho azeta, e boter kòrá, tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil, e boter kòrá, e tapa pretu, azeta pa motor di auto, motor di boto, pa transmission, gear oil, nos tin tur pa bo. Meskos mi kere akorda bo riba Bequi Lottery, e loteria ku pa dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra, premionan bon bon pagá. Esei ta Bequi Lottery. Sí, wega di sorteo di diario Super Four. Busk'é ku Bequi Lottery. Ecotec, e baki grandi pa hasi limpiesa rònt di kas, Bo ta haye na Ecotec. E baki grandi aki, si, e baki grandi pa limpiesa rond di kas, bakinan residencial i comercial, busk'é na Ecotec. Tremendo servicio. Em, tambe kòrda riba All to Car, si bo ta buskando auto nobo, un sedan, un SUV, nos tine pa bo na All to Car. Pasa bishita nos un rato, nos a sera bo deal. Bo sa ku All to Car a haya yen di auto nobo awor aki, anto e e autonan aki ta pick-upnan, trucknan na bon prijs, anto electrico, hybrid y tambe di gasolin. Vannan nobo pa carga, trucknan nobo pa carga, mini trucknan, tur e vehiculonan aki ta bay na prijs special, anto bo tin cu pasa na All to Car Pa bo sera bo deal mesora. I manera mi a bisa bo, Taco Bell ta ei pa bo ku bo quesadilla, bo soft taco, bo hard taco, tambe e triple double crunch wrap. Kòrda ku tur djamars. No lubida ku tur djamars ta Taco Tuesday, bo ta kumpra bo kombo i bo ta agregá un tako pa solamente un florin ku sinkuenta sèn. Kampion ta bo kas di piská. Tende, tin un variashon di piská na Kampion tur ora, no? Nan ta varia entre pargo na mochi, pargo na filèt, djampou na mochi, Tambe bo ta haya picuda, un variacion di pisca, pisca cora di plato, pasa campeon self service, pasobra nan ta warda riba abo pa abro bo busca bo pisca. E siboyo pica tempera bo no por here. Bo no por hera bo siboyo pica tempera den su boter. Tambe e banana pa bo hasa, e concomber chikito, Pan dushi krioyo, mainta tren pan yega stoma bashí, pasobra ke pastechi, e kroket, e hamburger i e hamenek ta warda bo i e koi bebe tambe pa bo saboriá bo koi kome. Smart System Security, e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi ta warda riba abo. 588 4259 ta e number di telefon di Smart Systems Security. 588 4259 pa bo alarma i bo kamera di seguridat. Pa e patruyanan ku ta kontrolá rònt di bo kas i rònt di bo negoshi, ta Smart Systems ta e kompania perfekto. Island Finance, bo ta buskando un loan di seis, shete mil eldo, dies mil eldo? No ta problema! Island Finance ta kla pa yuda bo ku E loan aki i bo ta paga poko poko. Hasi bo soño bira realidat. Prepará bo biahe òf kambionan ku bo ke hasi na bo kas ku e loan di Island Finance. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia, bo sanger ta bou kontrol. Sí, pa bo diabetes, pa bo preshon di sanger, pa bo sirkulashon di sanger, pa bo wowo, bo bista i hopi kos mas, pa kontrolá bo grip, etc. Duna bo kurpa forsa, OxyPlus. Na Hulanda, ariba oxyplus punt nl tambe bo ta haya esaki disponibel. Kooiman tin tur material pa bo arma bo kas paden i pafó. Bo ta bezig ku bo kas, trahando un kas nobo, trahando extra kamber, etc. Bai na Kooiman buska e material ku bo mester. Ku den Kooiman bo ta haya, por ehèmpel, bo ke hasi un kambio di baño, nos tin modelonan di baño, bentana, delaste un kos nos tin pa bo haya na Kooiman ku ta kla pa yuda bo. Tambe na Kooiman nos por yuda bo si bo plaka kaba ku bo i bo ta den final di bo konstrukshon di bo kas, nos por yuda bo ku un finansiamentu tambe pa e resto di material. E restaurantan di Wine and Dine ta tur kaminda, sí, kuminsando pa bou di kurá di airport na Surfside Beach Bar. Bo ta bai mas pa bou aki bo ta haya Café de Plaza tremendo kuminda. Ke pasa? Un restaurant chic pa bo bai ku bo pareha ku bo famia sinta kome, saboreá un biña dushi asina aki i trankil. Mas pabou, pa di hotelnan, bo ta haya Sopranos, Salt and Pepper, Tango, Fishes and More i Kanti Awa, Hadi Kurari i tambe bo ta haya Mumba. Tur tei pa bo i eseinan ta restaurantnan di Wine and Dine. Airtec, bo ta buskando airco y na playa nos tin un lugar cu ta bende bo un tremendo airco y esey ta na Airtec, Curi Straat dos. Curi Straat dos e ta situa 583 9944 ta e number di telefon pa asina abo pidi bo airco y nos ta bay entrega bo e airco te na bo adres. Esey ta un servicio cu nos tin pa bo tambe si bo no tin auto pa hib'é. Apex ta keda na Barcadera. Bo mester di cement fresco empaketá na Aruba pa hasi trabou di construccion. Bo mester bloki, paver, santo, klinkers. Awel, Apex na Barcadera tin tur loke abo tin mester pa bo trabou di construccion. Post Aruba NV. Abo ta buscando un courier of un bode pa bo negoshi? E servicio corporativo aki Post Aruba NV tin pa bo negoshi. Entrega carta personalmente, haci bo delivery di bo cartanan, di bo recibonan, 592 0804 ta e number di telefon. Blossoms Restaurant, E restaurant aki ta un restaurant kaminda den un ambiente bo bo sinta kome. Basi aña invita un grupo di dies. 11 persona, 12 persona bai sinta rond di e mesa aki pa nan kushiná dushi kuminda pa bo. I bo tambe ta join den kushinamentu mientras ku e kòki ta entretené bo. Esei ta Blossoms Restaurant. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora ku bo yega na bo seguro, tur e informashon t'ei. E proseso pa drecha bo outo ta bai mas rápido i esei ta danki na e yamada ku bo a hasi na un seis sinku pa nan dokumentá e aksidente ku bo ta envolví aden ku bo vehíkulo riba kaya. A to Z, Roof and Home Restorations. E problema di dak ku bo tin ei tin solushon p'e, pero bo tin ku hink'é den man di A to Z. A to Z ta drecha dak, kita dak, pone dak, traha dak, tur kos ku tin di aber ku dak. 741 48 dies ta e number di telefon di A to Z. Nan ta hasi trabou di construction tambe, trabou di construccion, un bijbouw, drecha un muraya, drecha cura, lanta un cura, tur e trabounan aki di construccion ta parti di e servicio cu A to Z ta hasi pa e pueblo di Aruba. 7 4 1 4 8 dies. Atco Heavy Equipment Ta e lugá kaminda e negoshi, e empresa ku ta yuda bo ku ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, transportá un container di un lugá pa otro. Hasi uso di nan servisio awe di Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba tin e stul di sit on this. E stulnan aki ta traha pa kuida bo lomba oranan largo trahando na bo desk i materialnan ku bo mester pa bo oficina, pa bo administratie, agenda, envelops, ordeners, pen, potlood, delaste un ko ku bo mester, Office Systems, e supermerkado pa tur ko di oficina, tine pa bo situa na Frankrijkstraat. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Abo ta buskando kosnan pa bo auto, por ehempel tapa di wiel, wiper, tapijt, Kos pa laba auto, taira, bateria, verf pa auto, oil filter, air filter, spark plug, tools, etc. Nos tene pa bo na Carquest ta Piedra Plat. Bishita nos un rato, nos ta warda bo. Fast Ticket den Branch ta un oficina cu ta bende ticket. E ta keda pariba di Wendy's Boulevard. Nechi oficina, personal atento, kla pa atende bo. 583 5353 ta e number di telefon di Fast Ticketing Branch. Ecogas ta bende bo e bottle di gas chikito. Ecogas ta wòrdu stima den pueblo. Nan a bin i, manera semper, dunando un bon servisio, e pueblo ta kontento. Tambe si bo tin un bottle grandi di gas, e botternan extra grandi, anto bo ke pa nan duna bo e servisio te na bo kas pa yena e botter ei, nan ta hasié. Nan por hasi hasi e instalashon di e botter grandi i pasa yen'é pa bo na bo kas ku e truck ku nan tin. Patras di ex planta di refresko tambe tin e servisio kaminda bo por hasi uso di pasa buska bo botter di gas chikito. Nan meta bah'é i pone botter yen pa bo. E botter bashí nan ta bah'é pa bo. Kampion, kòrda bon, ta habrí i nan ta warda bo. Kampion ta habrí i nan ta warda riba bo awe, pa asina abo bai buska bo piská manera semper te ku tres or di atardi. Laga nos wara bo rato asina aki. Shone atencion e siman aki, dianan aki a habri cayente, cayente y nos a publica pasobra cos ta cayente, pasobra e haragannan di mep den utilities, laga mi ripiti, e famia haragan di Cruz cu Royer, Oduber, Oduber, tur e hendenan ey den e haragannan di mep ta. kla pa raspa i prepará pa si bo kita nan, bo paga nan tres aña. Nan ke kambia statuut. Kos ta kayente. Ayera ya kaba e direktor ku ta bou menasa, direktor di web Aruba NV, señor Alfredo Koolman. Alfredo Koolman tabata na bestuurskantoor. I awe trobe mainta trempan Ochor e tabata tambe presente i a kaba pa reunionnan importante pasobra segun mi na momentonan aki nan a mira of ta intencion di scucha un par di e miembronan di board cu kier acomoda nan mes pa nan bay cas cu 108,000 florin cada un si para nan contrato of saca nan for di e board cu nan ta den na e momentonan aki. Ta locura total. E hendenan aki no tin ningun klase di escrupulo di pensa con hambra pa placa nan ta. Bandidonan. Bandidonan. Politico. Politico. Asina ta, no tin otro palabra I pa nan. varios di nan ta den mas di un bord. Shonó Maduro ta den dos bord. Shonó ke 216 mil. Ta loto pa gana? Mi ta spera ku. Ki ora ta basta Shonó? Mi ke meta kuantu aña Shonó tin? Ki ora ta basta? Bo tin penshun, bo tin penshun di ambtenaar, bo tin penshun di biehes i ainda bo ke mas. Bo ta den e, bo ta traha na Elmar, bo ta. Na wèl, tur kaminda bo ta den. Kiko mas bo ke? Mi ke bo, na dado momento bo no tin bèrgwensa mes ku ke Gevoel. otronan. Ah, manera un, un, un Robert Maduro tambe. Bo ta inmoral bezig. Tur e hendenan aki ta inmoral. E no ta, mi sa si bo sa crusa e liña, e director ta cruzando e liña penal of un liña cu nan por persegui bo corporativamente, den ley corporativo, bestuursrecht. Pero bosnan cu ta den board, bos ta un set di inmoral. Boso tur! Pasobra boso ta loop mee, pasobra boso ta gana no. Pasobra Shon Ton ta director di Utilities y e mesun Shon Ton ta presidente di cap, Compania Arubano di Petroleo. Ta con por? Pero ayera Mané Smit a bisa, ayera den ora di tardi, minister temporalmente di Energia, señor Arthur Dowers, a manda yama señor Alfredo Koolman bin aden pa scucha kico ta pasando pasobra Carta ta bay bin y Gosso di Berg cu ta presidente di e hunta di web kier kita Alfredo fe trabou pasobra Alfredo no ke dun'e e bonus di 108,000 florin. Alfredo ku e pen aki no ta firm'e, no ta firm'e ke men e ora el a bay seca señor Dificil cu a cabia un bril nobo nobo el a bay seca dje pa puntr'e con nos ta haci cu Goss? Anto E minister a bira wak ke bril asina ki el a bis'é dificil, dificil. Pero laga nos scucha Alfredo Koolman ayera tardi. Señor Koolman, con a bay den a bestuurskantoor? Con ta un poco di presencia awe? Si, no, ma por yama door di minister pa un cita, p'esei mi ta kinan tambe. Tin idea mas o menos dicon a yama señor Koolman pa un cita? Mi ta kere ku sierto informashonnan ku ta saliendo, anto ku mi ta kere ku mi tin ku wak pa topa ku e minister pa mi sa kiko ta e topiko. Kiko ta pasando eigenlijk ku señor Koolman? Komo den ku a sali un karta di utilities pa señor Koolman pidiendo pa firma un dokumento i parse ku señor Koolman no ke bai di akuerdo ku esaki. Ke señor Koolman por konta nos esaki? No, e ta algo ku ta tumando lugar den e governance di e kompania, entonces ta algo ku nos ta mantene tambe den e governance di e kompania. Mi ta preferá no divulgá mas ariba esei. Ya, no ke duna opinion ariba e parti di e board, miembronan di board ku kier akomodá nan mes, etcetera? No, esei atrobe, meneer a bisa ku e ta un proseso ku anda den e governance di e kompania i mi ta preferá mantene den e prosesinan. Señor Koolman ta preokupá si e situashon aki? E ta algo ku komo bestuurder ta algo ku ta sosodé anto bo tin ku atendé kuné. Ya, pero ta desaroyonan positivo o negativo pa pais? No, e ta algo ku mi ta kere ku kada bes ta learned lesson, no? Dus nos ta pasa den e konokinan anto ku si nan sosodé mes anto nos tin ku atendé kuné komo hendenan grandi i i sigui padilanti. Ya, esei ta parti di maneho di e kompania. Señor Kono por a stende algun mensahenan ku lo tin algun welga na web por ehèmpel di parti di sindikato? No, esei ta algo ku nos tin hopi bon kontaktonan ku nos internal stakeholdersnan, anto ku nan ta informá tambe di asuntunan ku ta sosodé ku ta relatá ku e kompania i semper nos sali pa interes di kompania. Pues e parti ei ta nan ta para na banda di señor Koolman, bo komprendé? Esei ta algo ku mi ta informá riba esei tambe. Esei ta Alfredo Koolman, e director, e ta Chief Executive Officer, CEO, di Web Aruba NV. E tabata pa basta aña tambe CEO di Web Boneiro. E tabata un di e hefenan grandi na Aruba di Web. E ta un ingeniero. E tin su papel, no? Ingeniero e ta, na Merca. Anto el ta el traha como hefe di mantencion di web, despues el a bira director di web Boneiru un par di aña y despues web Aruba a reclut'é y el a bin bek como director di web. Segun mi na binti binti dos si mi ta ekiboká el a regresa su pais natal y a bira director CEO di web Aruba NV. E gobierno di mep mes a tuma e tempo ei y awoki e gobierno di mep ke acomoda su mes. Bo tin e potret pa mi nos wak e e lista di e bandidonan politico. Pueblo mester mira nan, bo topa nan riba caya, bo ta yama nan Gos shen ocho, Shon No shen ocho, tin un Pierre Grow shen 8000, Jossy shen 8000. Bo tin ku yama nan, pasobra esaki ta gang, nan ta den boord, anto bosnan mester bisa. Ton Royer, Hermano, ki bo ta bezig kuné? Bo ta daña nos nòmber. Pero si boso keda keto i bosnan tambe gosa i djòdjò i kere ku boso ta bai kas ku e sèn, e ora boso ta bira parti di e korupshon. Pasobra esaki ta korupshon i si no ta korupshon, e ta inmoral. E ta inmoral. Aki rato nos ta bay scucha e opinion legal di nos nos amigo abogado favorito Dello Gomez cu ta un experto riba leynan corporativo, esey ta su cuki y ta cora toevallig Dello ta abogado den e caso tempo cu a kita director di web for di trabou por ehempel ke men e conoce e reglanan di bon gobernacion den entidadnan publico den su plan di man. Pero awe nuebor e utilities, o den e caso aki Gosso di Ber, cu ta presidente di web, a manda yama Alfredo Koolman pa un reunion extraordinario na utilities, cu e intencion pa e suspende. Pasobra segun e, Alfredo a kima nan, no Alfredo lo a papia cu binticuatro ora, loke no ta asina, nos no a papia cu Alfredo Koolman. Pero Alfredo lo a divulga e secreto di nan shen 8000. Anto awor henter pueblo sa cu nan ta bandido politico. Nan ta chupador politico. Anto nan no gusta e apodo ey. Anto e ora nan ke kita Alfredo, nan ke suspende awe mainta. Pero nan lubida cu ora bo ta den board, bo ta un raad van commissaris, abo ta representa e doño, accionista, cu ta gobierno di Aruba, cu ta e unico aandeelhouder na utilities y utilities como doño di web. Anto di awe mainta prome cu Gos, cu ta un president pa mep, ta primo di Nel y e ta primo di Evelyn. Gos di Ber a keda sin su reunion. Paso un ora prome, ocho ora y mainta caba, um, señor ministro Dowers a manda yama Alfredo Koolman aden y tambe a manda yama henter e hunta di web cu utilities cu tur, tur e bandidonan el a manda yama aden pa e cruza dos palabra cu nan y pa por fin Dowers saca su Dakota riba nan. Paso ta di Dakota ta y na Dakota nos a regla e conan na un forma pragmatico. Obviamente nos a sorprende Ministro Arthur Dowers ora cu el a yega trabao trempan. Pa un reaccion mirando e ultimo desaroyonan cu tin den utilities y tambe den web, a desaroyonan cu kisas no necesariamente ta refleha positivamente na bienestar di pais. Nos ta acerca minister pa puntra ki informacion e por duna nos mirando cu ta reinando un impasse entre utilities entre cu director di web. Señor Dowers a tuma nota di desaroyonan aki, ayer a tuma nota cu director di web tabata presente akinan. Ki ta pasando eigenlijk señor Dowers? Bon dia. Ta bèrdat ku e direktor di web tabata presente serka nos ayera tardi. Nos a manda yama e bèk awe meinta pa e ta presente i tambe nos ta yama nos a yama e direktor di Elmar pasobra ku nos a haña diferente informashonnan ku a sali último tempunan aki ku ta hopi preokupante. Manera ku boso a mira nos a drenta den gobernashon i nos a kuminsá atendé mesora tur e kosnan urgente. No ta asina ei ku nos a drenta den gobièrnu pa bai bringa ku niun hende, pa bai persiguí ningun hende, pero loke si pa nos ta importante pa Tur kos kana rekto i e impreshon ku nos haña awor aki nan basá riba e informashonnan ku a wòrdu akumulá i preokupashonnan ku ta bini di diferente ángulo for di komunidat ku loke ta tumando lugá den en todo kaso utilities, web etcetera no ta no ta no ta na òrdu. Ta tin kosnan ta pasando den lugánan aki ku mi ta komprondé hopi tempu kaba a a kuminsá. I asta tin indikashon ku tin kosnan di korupshon ku lo a tuma lugá den departamentonan i ku esaki a wòrdu tapá dor di esnan ku a drenta den e radanan nombrá dor di e gobièrnu anterior. Esei ta un preokupashon grandi. Esei ta hasi tambe ku nos lo yama utilities awe, òf nos a manda yama utilities tambe pa nos skucha kon e situashon ta na e momento aki real i pa nos konfrontá nan tambe ku e preokupashonnan ku nos ta hañando. E kompanianan aki ta kompania di pueblo, e kompanianan aki no ta di partido mep, no ta di partij raad di mep, no ta ingeschreven òf na sede di mep, ta kompanianan di pueblo. I ora ku mi haña indikashon ku na e pais aki nan tin hende ku nan awa i koriente a wòrdu kitá pa añasnan largu nan por pag'el, pero ku tin hendenan ku ta sinta den direktivanan di organisashonnan aki ku ta kobra sumanan astronómiko pa luna i no solamente esei, pero ku ora ku yega na e konklushon ku nan trabou no ta wòrdu hasi di un forma optimal ku nan mester bai, ku nan ke forsa tambe pa yega na kobra miyones promé ku nan bai. Anto esei ta un kos ku nunka bisto den historia di e pais akinan. E preokupashon grandi pa mi ta ku nos mester por hasi kambio den e organisashonnan akinan pa asina e bo garantisá e transparensia. Pueblo a pidi pa un transparensia, pueblo a pidi pa kambio. Nos tur sa ku den organisashonnan tin kosnan tapá, skondí. Pa basta tempu ku pueblo a pidi transparensia riba dje i e hendenan ku ta sintá na e momento aki no ta esunnan ku ta bai duna e transparensia, esei ta nifiká ku mester tin konsekuensia na esei. Sinembargo, ora mi mira ku boso ke pusha pa bai asina leu ku, kòrda bon, mama, tata, yunan na e pais aki sin awa, sin koriente, anto boso tin e kurashi, boso tin e pudor di bisa ku si bosnan mester hali fe funshon di luho ku bos tin, pasobra praktikamente niun di nan no ta hasi nada. Hopi di nan no tin konosementu di niun di e terenonan di di utilidat, no tin konosementu hurídiko, no tin konosementu finansiero. Ta un hancho vòl por ta di hendenan aki tin e konosementu ku bo bisa ta hustifiká ku nan ta di un ratesnee. Mayoria di e otronan ta friends and family i ta partij raad di mep. Anto mi ta bisa ku una bes bosnan a eskohé pa sierta forma ku boso ke hiba bosnan maneho riba entidatnan di gobièrnu, anos ta bisa nos no ke hasi esei, nos ke un kos drechi. Ami no tin problema ku si tin un hende ku ta bon prepará, hurista etsetera, su koló polítiko. Loke sí mi ta haña ta ku bo no por yena tur bo famianan i tur bo friends and family òf tur e partijraad di mep den organisashonnan di gobièrnu. E kos ei mester bai kaba for once and for all i mi no ke tende tampoko aki rato ku tur hende ta bin grita reglanan di good corporate governance. E koe a bin na moda no, pero e reglanan di good corporate governance a bin na moda pa nan nek hende, pa nan bin na moda pa nan hasi nan maldatnan, anto despues grita riba riba corporate governance, buska regla di corporate governance pa proteha nan pa sigui hasi maldat. Esei no ta bai pasa bou di mi responsabilidat. Mester hopi duidelijk, bosonan ta sinta akinan pasobra ku bosnan wòrdu empontá polítikamente, a nos ta eksigí pa boso kumpli ku e trabou. Te na momento aki mi no tin indikashon ku nan ta kumpliendo ku loke nan mester kumpli kuné i e konsekuensia di esei ta ku lo mester saka konklushon. Pero nos ta na e momento aki asina leu ainda ku nos mester bai analisá basá riba kombersashonnan ku nan i na final di dia lo mi informá komunidat kiko ta e konklushon ku mi ta saka. Loke mi a tende te awor aki nan ta duna mi sufisiente indikashon ku mester aktua lihé, mester perkurá pa e kosnan aki stòp. Mi tin indikashon ku tin kosnan di korupshon ka pasa ka wòrdu tapá i si bo tene un direktiva ocho añanan bo por tapa, si nan bo logra keda un kuater aña mas bo por bisa diesdos aña pasa ku bo no por ni sikiera e ora ei hasi un investigashon penal riba e kosnan aki ke men e ta di urgensia pa bini un paro na loke ta tumando lugá i mi ta kere ku tin hendenan lo bai wòrdu teni responsabel. Si acaso cu nan bin misa cu basta tempo, mucho tempo a pasa cu bon bay penal, civil, ainda e pais tin oportunidad pasobra su compania a wordo mal usa y nan a permiti bagamunderia pa den sfera e civil bo bo bay tras hendenan aki, pero sigur sigur nan por conta cu den ora of dianan cu ta sigui dilanti lo presenta informacionnan cu nos ricibi na Ministerio Publico y na Ministerio Publico lo mester mira ora tambe kico nan ta bay haci cune. Pero pa ami e situacion ta serio. I si mi tende kon leu tin hende ta dispuesto pa bai den organisashonnan aki, mi ta bisa ora tin un kos mas grandi tras di e kos aki ku simplemente ku nan ke gana e plaka. Ya, ta parse ku nan ke akomo esnan den hunta ke akomodá nan mes i hasi ke hasi tipo di akuerdonan ku mester paga nan tantu suma si mester wòrdu retirá. Señor Dowers a skucha algu asina? Si, si. Informashon ei tambe nos tin. Nos ta bai amplia riba esei awe. Pasobra el a pasa no solamente, nos a tende ku web a sali la lek di web, pero no ta web so, el a pasa tambe nos a komand'é na Elmar. I nos a mira tambe nombramentu Di ultimo ora di hendenan den raad, mi ta puntra mi mes, hendenan akinan pasikiko bo tin, si bo bo traha ku tres, tin kaminda ku nan tin sinku, den e periodo demisionario net prome gobierno a bana nombra shete, anto bo bai ken hende ta trobe tur di nan friends and family tur ku ta hinka den e mesun organisashon, anto mi ta bisa boso guys come on, boso mes konsenshi mester kuminsá remordé, boso mes tambe mester yega na e konklushon ku loke boso ta hasiendo no ta bon. E raad di RDA, RDA ta un kompania men boso nan sa ku ta perdiendo plaka. Añas largu miyones ta wòrdu pèrdí nan. E nan bo tin hende sintá den un raad ku ta kobra 3500 pa luna. Sinta 3500 pa luna pa hasi kiko bo ta kobra? Ya, anto e ora mi ta puntra mi mes, si boso no ta kobrando 3500 pa luna, boso ta sintá den un raad, boso no ta kumpli ku e trabou. Awor ki gobièrnu a kambia, dikon boso no ta saka boso konklushon? Un miembro di raad di RDA a bisa boso kiko, danki pa e honor, a mira ku tin un kambio di gobièrnu, kambio di direkshon di pensamentu, mi ta pone mi posishon na disposishon di gobièrnu. Tur e otronan ta keda sintá einan pa warda pa gobièrnu a bisa nan boso kiko hala kita. E importante di e kos aki ta ku mester bin investigashon manera permití pueblo, mester hasi análisisnan profundo i mester bin transparensia. Ke men mester mustra pueblo kiko nan hasi ku e plaka di pueblo. E kompanianan aki a bira manera un forma ku bo sa nan ripará ora nan echa nan bainanan den gobièrnu, esei tin hopi mas bista riba dje. E hopi mas hende ta traha, sistema ta habrí, bo informashonnan por por lèk, informashonnan ta yega ku men por bin investigashon. Pero ora ku bo ta den kompanianan di utilities ku bo hasié di forma será manera ke ta aki, E ta keda tapá pa aña si akaso ku niun whistleblower no hasi algo òf ku no bin otro gobièrnu ku ta bisa tene kimi ke transparensia maksimal. E e transparensia lo bin i den oranan ku sigui nos dilanti nos lo informá komunidat tambe paso a paso ki ta pasando. Nos a komprendé ku bo tin algun reunionnan ku ta muchu largu pero nos a komprendé ku tin un tipo di menasa tambe pa ku direktor di web ku ku nan ke pone onaktif òf tipo si nos a skucha di tipo di menasanan asina hasta e sindikato ke para na banda di su su direktor na web. Bueno, ami no tin informacion directo cu e director di web ta bo e menasa. Mi tin conversacion cu e director di web aki rato, so mi puntr'é aki rato si e ta bo e menasa y si e ta bo e menasa e ora lo mester tuma e pasonan necesario pa percura cu den un estado di derecho niun hende mester bira bo e menasa. Mi no ta na altura di e menasanan ainda, pero mi tin reunion cu e director di web aki rato y despues cu e director di Elmar y parlamentarionan tambe ta haciendo pregunta cu mi mester directornan pa duna mi un presentacion basta amplio y documenta pa mi por informa Parlamento tambe exactamente kico ta pasando y despues di esey pa tuma e pasonan necesario. Por tin trankilidad pasobra e sindicato siu entre otro bisa cu dado caso na Music cu su director e ta manda e compania plat. No, mi ta kere cu nos no tin mester bay esney awor aki na tuma accionnan pa perhudica e comunidad den su totalidad. Mi no ta kere tampoco cu tin niun hende den ningun di e directivanan aki cu lo bay haci algo na e momento aki pa perhudica ningun hende, pasobra corda cu oca ta compania di gobierno y si nos mes yega na e conclusion cu tin calke hende tumando cualke paso na e momento aki, sea pa perhudica of pa menasa calke hende, nos lo actua directamente contra esaki, pasobra laga nos hopi cla, mi no tin problema pa bo actua si bo ta considera cu un cualke trahador haci algo robes, bo tin cu haciele, bo ta bo, si ta bo responsabilidad, bo ta actua, pero haciele si den forma transparente y habri y y tuma tur e pasonan cu ley ta stipula cu mester tuma. Kaminda ku tur hende ta sinti ku nan derechonan ta wòrdu protegí. Kimen no por tin menasa kontra ningun direktor di ningun kompania, meskos ku awor aki no tin menasa tampoko kontra di ningun hende den ningun raad, pero si ta bai tene tur hende responsabel. Mi ta habrí riba esei, ta skucha tur hende i ta yega basá riba tur loke nos skucha awe meinta i den oranan ku ta sigui lo yega na konklushonnan durante e dia awe. Ta doorlichting ta na su lugá den e kompanianan aki? Mi ta kere ku den e kompanianan aki mi ta kere ku souiso lo mester bini un Un areglo den ley, percura p'esey, pa Parlamento mester wòrdu informá di kiko ta reila en zeil di e kompania. Kimen informashon mester yega. Esei ta nifiká no solamente ku lo mester hasi doorlichten, ma mi ta kere tambe bukinan di e kompanianan aki, jaarrekening, jaarverslagen mester. I mi sa ku tin eigenlijk stipulá den ley ku sierto di nan mester yega Parlamento, pero añanan largo nan no ta yega i mi ta kere esei ta un kos ku mester percurá pa nan yega Parlamento pasobra ku maske ku bo bisa si ku tin un gobièrnu ku ta sostené Tur loke ta sosodé den e lugarnan aki, si nan mes ku Parlamento haña informashon, ta ni duna e oportunidat tòg pa nan por ta krítis, ku nan por hasi pregunta i basá riba esei por tambe influensiá kosnan por ta ku no ta bai bon den e kompanianan aki. Echo ta keda si ku tin hopi kosnan a wòrdu hasi den e kompanianan aki den pasado, nos ta tin golden handshakes a wòrdu duná, tur e konan ei mester wòrdu tresí den klaridat i nos mester sa tambe si tabata hustifiká i tene esnan ku no a kumpli ku nan responsabilidat responsabel. Señor Por ultimo, e no ta mas ku klaro den kultura politiko na Aruba ku ora tin un kambio di gobernashon ku e bordnan aki ta konosé kambio i nan tin mas konfiansa di gobièrnu ta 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 un chèns òf ku konosementu pa ta den tipo di bordnan asina? Bo tin bo tin un tradishon kaminda ku hopi bia antes e kompanianan aki ta wòrdu mesora ku un gobièrnu sinta ta kita tur hende pone hende di di nan konfiansa. Esei no nesesariamente mester ta e kaso pasobra ku nos tin diferente lei, jurisprudensia Kosnan a kambia den e loop der jaren, pero ora ku abo yena nogmaals un organisashon ku bo hendenan so, ku ta tur ta riba lista di mep etc. E ora ei bo no ta laga e otro gobièrnu ku un choice. Si bo wak e sentensia di hues den kaso di Andy Andy Cruz den pasado, hues mes ta bisa tende ki ora bo eskohé pa pone tur e gelijkgezindenan, tur friends and family, amigo, famia, bo sa riba e tipo di kona ei bo ta kita eigenlijk e e bo ta eigenlijk mina E funshonnan ei. Pasobra feitelijk hende ta ei pa tene toezicht riba perkura pa reunionnan bai bon, pa kontrolá otro tambe pa garantisá. ku kos ta kana bon, pero si nos tur ta bròder di otro, nos ta bebe otro, bebe huntu ku otro, fiesta ku otro, biaha ku otro, e ora ei e ta bira un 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 tutu, e ta bira un kos manera ku ta di nos, i nos no ta doño di e kos ei, e kos ei ta di pueblonan ta, pero nos no por bai hasi komo si nos ta doño. Ami si lo mi ta den un organisashon asina ei i mi wòrdu pidi dor di un gobièrnu, na momento ku un gobièrnu nobo sinta ami lo pone tene honor na mi mes i pone mi posishon na disposishon di gobièrnu. Felis dia, Senor. Danki na bo. Ta Minister di Hustisia, entre otro tambe e ta interino tambe pa loke ta trata e parti Ministerio di Energia, mientrastanto ku ta pendiente pa e proksimo Minister di Energia huramentá pa nos haña su reakshon awe ainda pa Awe ainda pa nos por ricibi su reaccion ariba e topico e impasse cu tin entre web y tambe enter den utilidad, web, utilities, Elmar y nos ricibi su reaccion y señor Dowers ta bisa cu ta teme cu lo por tin corupcion cuando cu nan ta tapa den e hunta di directivonan aki hasta personanan strategicamente poni dor di hendenan di mep y bou di su maneho esaki. Loke nos por sinti por su disertacion ta cu esaki no lo fly y cu lo haci caso di dje tambe y si dado caso ta necesario hasta lo suministra informacion na Ministerio Publico. Awe dia lo ta interesante mirando desaroyonan cu tin. Mi lo manda yama tambe e director di web un bia mas pa presenta aki na Casa Gobernacion. Nos a entendi tambe cu lo tin un reunion cu henter e hunta directiva di Utilities, pero keda pendiente riba 24 ora dot com mirando cu nos lo sigui tur e desaroyonan aki di cerca y si dado caso investigacion lo yega pa pa cu henter e companianan mirando e declaracion di Sean Dowers nos lo sa tambe di informa e comunidad ariba e desaroyonan aki riba nos isla. Carlos Yadala aki for di LG Smith Boulevard dilanti di Bestuurskantoor, Cas di Gobernacion, nomber ta Brian Koolman, nos ta e prome den noticia. Ambo, Carlos e dal yega ku kara tur na meke meke we, wowo tur na meke meke we dilanti di su kantoor ocho ora di mainta. Ken Brian por traha trempa. E no sa pa dos hende so e por hasi kon ai. Juist. Pa Stephanie Sivinger i pa Arthur Dowers. Pa ningun hende lo lanta ocho ora di mainta. Pa bo sa. Pa bo di un bista. Pero shon, esa e situashon, pero tene aki, bo djis mal, mal tur e kompanianan aki di kual algun di nan, algun di nan ta den varios. O bo koy web, Elmar, Utilities Aruba NV, RDA, AWSS, uno, dos, tres, No, kuater, tin mas. Ainda sinku. na habi un otro. Eh, Sí, Aru- Aruba New- Renew, Renewable Renewable. Energy. Ok, ke men uno, CAP, dos, Compania Arubano tres, di Petroleo. kuater, sinku, seis. Bo pone seis di nan. Anto kada un ta haya shin, si Shin kada un di ocho sinku mil. miembro, kada un, kada un ta raspa Mei miyon. Anto bo tin seis ta Ta tres tres miyon, miyon. brother. No ta wega no. No ta wega. Awor e pregunta ta. Desiree Coronel a bisa un kos será. Un kos será. Reimu. Un kos reimu. Awor e pregunta ta, aunke bo ta hende, bo tin derecho si of no? Awel, si bo tin derecho si of no, of ta kos ki pasa kaba, of abo komo un haragan ku ke ki ora bo mira e chèns bo haya shen florin aunke kos ta malo, bo no ta wòri ku kos ta malo einan, bo ta wòri ku esei ta pasa malo, pero basta abo haya ora bo haya un chèns di por tin derecho di hay'é of si espasio t'ei pa bo hay'é, bo ta bai p'e etcetera. E derecho t'ei si of no. P'esei nos tin abogado Dello Gomez ku ta bai duna un splikashon kisas ariba e parti aki. E derecho di nan ta bon si of no, si nan tin derecho hasi kambio, kobra e shen ocho mil si of no, of si bo tin kurason, kòrda bon, nan ke kobra plaka pa tres luna ku nan lo ta ausente. Tres aña. Tres aña, sorry. Tres aña di plaka pasobra nan lo move nan aunke nan tei pa keda, nan tin derecho keda tres aña, etcetera. Mi a un tenta un tuto, pero Dello Gomez ku un eksperto legal riba e área aki lo bai duna nos un splikashon i duna Aruba e splikashon aki si nan tin derecho si òf no. Danki, danki Speed, danki Patrick. Eh, loke ta pasando akinan ta algo poko, poko kurioso. Nos tin ku tene kuenta ku den un NV bo tin máksimo tres órgano, e hunta di akshonista, dus e aandeelhouder, bo tin e miembro e raad, e órgano di e raad van commissarisnan, unda e miembronan di raad ta sinta i bo tin e direktiva. Kada un tin nan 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 ròlnan, nan tareanan, nan bevoegdheden i nan verantwoordelijkheden individual. Dus nan ta ròlnan apart i nan no por krusa otro. E hunta di akshonista, e aandeelhouder, ta e outoridat di mas haltu den un NV i esei ta esun ku ta nombra, suspendé. i retirá no solamente e direktor, es direktiva, pero tambe miembronan di Raad van Commissaris. Esun ku ta stipulá e kompensashon di e direktiva i e miembronan di e Raad van Commissaris ta e mesun akshonista ku ta tuma lugá. E ròl di un komisaris ta pa duna e direktiva i su úniko ròl ta pa tene supervishon ariba e direktiva i tene i duna i duna konseho na e direktiva. E un ròl asina meskos ku un di un direktor ta trese kuné ku na e momento ku e akshonista no kier pa bo tei mas òf disidí ku e kier kambia di sea direktor òf un komisario ku esei tin ku bai dilanti, esei tin ku bai promé. Dus den e kasonan, den e kaso di un komisario no tin un relashon laboral banda di e relashon korporativo. Esei ta otro kisas ku un direktor. Pero einan no tin ningun relashon laboral, tampoko tin un relashon di di un consultancy òf un opdracht, paso e e aspekto hurídiko, e base di hurídiko di e relashon entre e komisario i e NV ta basá den nos boek twee di nos Burgerlijk Wetboek van Aruba i ta unu korporativo. Loke mi ta skucha boso ta papia nan i loke mi por a tende den den media ta ku via un akuerdo, un overeenkomst, un agreement, ta purba mina e outoridat no solamente di e e akshonista ku tin a base di lei, pero tambe di statutonan. Mi a hasi un análisis riba esaki i mi konklushon ta ku si kualke un direktor di un di e kompanianan aki, di un di e NVnan aki, mester bai firma un kontrato asina pa un òf mas komisario, esaki lo lo kai bou di e klasifikashon wanbeleid, onbehoorlijk bestuur, maneho inadekuado ku awor aki nan ta sanshoná den nos Kódigo Sivil. E konsekuensia di esaki ta promé ku e miembro di komisario di e hunta di komisario kuminsá konta plaka, ta e direktor lo mester bai konta plaka pasobra e ora e kompania NV lo tin oportunidat di tene personalmente responsabel pa delaster un florin ku mester wòrdu pagá na un di e komisarionan aki. Los di esaki, mi ta puntra mi mes ku e un akuerdo komo tal, si en bèrdat e por tin balides ku deskus, si en bèrdat un komisario lo por tin a base di esei, mirando e achtergrond partikular di esaki, di por kobra tipo di sumanan ei. E ta algu ku den den tur e añanan ku mi ta mi ta hopi di serka involví den e vennootschapsrecht, e lei korporativo, e ta algu ku mi no wak i tampoko e por usa e palabra moderno di awendia Code of Corporate Governance pa bin hustifiká ku bo ta mina e no solamente nos lei pero tambe e statutonan di un kompania komo tal. Dus mi ta kere tur esunnan ku ta bai partisipá na un un akuerdo, areglo, struktura, maniobra, kon ku bo ke yam'é, pa asina e pone ku si momento ku un miembro di e hunta di komisario mester wòrdu retirá, kual e akshonista tin tur derecho di hasié na kualkier momento, sin mester di duna ningun hustifikashon, a ménos ku e ta hasi abuso di su poder, pero esei ora ta un hues lo mester determiná i den un toets hopi marginal. Loke por loke ta pasando akinan òf loke ta parse ku ta bai pasa no ta bon. Mi ta konsider'é tambe un dieptepunt den e nos desaroyo ku en bes di ku nos ta bayendo dilanti, si nos ke menshoná palabranan manera corporate governance, nos traha ku nan pa bai dilanti, esaki ta un muestra unda ku nos ta bai patras, unda ku ta bai len pa aparentemente ta konsiderá pa paga un òf mas personanan pa djis benefisiá Di entrada di e kompanianan estatal ke nan sin ku nan ta hasi nada al respekto. Kòrda bon, un komisario su trabou ta pa duna konseho na e direktiva i kontrolá e direktiva. E no tin e funshon einan no ta no ta kompatibel ku ku sinta na kas hasi nada i kobra un kompensashon. Esaki no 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 mester wòrdu transformá e posishon di un hunta di Komisario no por wòrdu transformá den un verkapte relashon laboral. Paso e orinanan e independencia di bo comisarisnan ta wordo mintá y nan tey pa juist pa zorg pa independencia enanan y no pa bo crea bo protege nan nan protege nan mes di e accionista cu ta esun cu tin e autoridad mas alto. O Sr. Gomes, loke mi ta comprende cu un di e directornan ta bisando cu ta e propio abogado di compania a conseha nan pa haci uso di e un overeenkomst van opdracht. Overeenkomst van opdracht ke ta duna kada un di e board member. Awe i skucha algo di e e e un kiko ta un overeenkomst van opdracht? Wak, bo tin, bo tin, uno, bo tin un, un arbeidsovereenkomst, dus si ora ami ta bira hasi trabou pa bo a base di un relashon laboral, i si mi no ta hasié a base di un relashon laboral, mi ta hasié a base, mi por hasié a base di un overeenkomst van opdracht. Oke, e relashon ku un komisario no ta yun di dos. E ta e ta sali for di e e e e benoemingsbesluit di e akshonista pa nombra komo tal. Mi mi no ta wak unda tin espasio pa introdusí un overeenkomst komo tal, un overeenkomst van opdracht, paso esei ta, den mi opinion, ta parse mi kontra di e funshon di e e raad van un raad van commissaris mester tin unda ku ku bo bo ke bai pone e bo ke mina independensia di e di e raad van commissarissen door di bai mara nan ku i pretende di ku bo por duna nan un opdracht i e dos kos no ta bai no ta bai ku otro esei ta mi opinion riba e tema ei. Danki señor Gomez, tur cos bon, nos a keda pendiente as we speak, e reunionnan aki ta tumando lugar da den diferente lugar, na gobierno, na Cocolishi, na utilities, na web, na Elmar, y mi ta sigur cu bo participacion e merdia lo sirbi como un bon guia pa tur esnan envolvi sa da ki angulo of kico ta e miho angulo pa atendé ku e asunto aki. Hopi danki, pasa bo tari. Ta señor Dello Gomez, abogado, hunto ku nos den e programa un rato. Por cierto, Dello tabata abogado pa gobierno tempo ku a kita e director di web. I Dello tabata abogado Pa e director di Elmar tempo cu gobierno Nelo di Berker a kite. Y den tur e casonan el a gana tambe. E ta un homber cu no sa perde caso. Y pero e ta un conocedor di e leynan corporativo y e sa kico ta kico den e tipo di casonan ey. Y pues y pa pa por separa mi ta kere pa e discusion ta bon pa hale un banda ta pone tin tres diferente posicion. Bo tin accionista, aandeelhouder, Raad van Commissarissen y directie. Anto cada un tin nan poder y cada un tin e poder y responsabilidad cu ta bin cune. Tambe y esun no por bira bay den e otro ni e otro bay den e otro. Ke men ban mira con nan ta sali for di esaki. Tin un or mas diesocho minuut. Mientras tanto shownan, bo los drai kan hopi lei dilanti si Ramon. Si? Si, awor ki tin un ora i djes kuater minuut. Ami tin un djes kuater kinan, kinan ta un djes ocho. Pero bo telefon ta da dos stap dilanti. Mi ta wak adelantá. Bo ta na otro pais awor aki. Pero mientras tanto shownan, mi kier a felisitá awe Mandy Dirks. Mandy Dirks a hasi aña. Felisitashon awe. Madiki ta di fiesta pasobra Mandy Dirks a hasi aña i ta bin felisitashon di su tata i tambe su mama i demas famia ku ta selebrando huntu ku Mandy Dirks awe. Pabien. Tende awe awe e Picaña Churrascaria ta será tende e ta será awe pero mañan nan ta habrí anto mañan djaranson skucha mi mañan djaranson e special di di mama ta terminá ke men Ayera e ta on, e ta djadomingo on pa di mama, e tabata full, full, full. Ayera tambe hopi hende bai come, probecha di e special. I awe nan ta sera, pero mañan djaranson nan ta habri cu e special tambe. Kimen bo por probecha si bo no haya chens pasobra bo ta traha etc. Pero djaranson mañan bo ta liber, bo por invita mama of abo mes bai come na Picaña Churrasqueria cu ta keda na Wayaca Falls pega cu e post di ambulans y nan ta warda ariba bo. Reserva seis trinta seis nuebe nuebe uno, seis tres sero sesenta i nuebe nobenta i uno. ta e number di telefon pa bo reserva na Picaña Churrasqueria. Shona den studio na momentonan aki nos tin señora Carly NG, Carly NG, cu ta di Various Business Solutions. Nan ta duna conseho ariba asuntonan di impuesto y nan ta di tax and business consultant y Various Business Solutions. Y nos tin e señora den studio na momentonan aki pasobra tin biaha ta importante pa abo haya sa un tiki mas kon pa atendé bo asuntunan, entre otro di belasting i haya konsehonan tambe. Hopi hende tin biaha ta pèrdè kabes pa motibu di situashon di belasting. Dem ta manda aanmaning, kiko, etsetera. Bo ta pone man na kabes pasobra bo mes sa kada un ko ku nan manda ta manera un menasa den bo bida. Anto bo no mester pèrdè kabes. Kabes friu, buska un profeshonal pa handle e pa bo. Anto Various Business Solutions Tax Consultant ta kla pa yuda bo ku esaki. I e señor ta bai splika un tiki mas kiko nan kompania ta. Kon a bai? Bon tardi Speed, bon tardi Patrick. Masha danki p'e espasio awe den boso programa. En berdad, wel nos no ta solamente deal ku belasting, nos ta traha jaarrekening, nos ta hasi audits, dus tin diferente kos ku nos ta hasi. Nos ta hasta guia bo si bo tin un idea, anto bo ker start bo mesun negoshi, bo no sa kon pa kuminsá. Nos tin un kurso ku yama Drive Start Your Business, kaminda ku nos ta guia bo durante tres pa kuater siman ku diferente tópiko, manera e tiponan di entidat, kon bo ta kuminsá bo business, kon bo ta kuminsá pensa riba bo business plan, pasobra awendia bo mester dje esei pa abri kuenta di banko, ki tipo di entidat ta sali bo mihor pa richt bo kompania aden. Nos ta papia un tiki di belasting, nos ta papia tambe di boekhouding, nos ta papia di e aspecto di hire personal, cosnan cu bo tin cu tene na cuenta. Dus feitelijk tur loke bo mester pa cuminsa y opera bo negoshi on a day to day basis. Den e caso aki specifico, just pa mi menciona, ami a studia na Universidad di Aruba, mi a caba FEF, dus e Facultad Financiero y Economico na 2006 y na 2019 mi a caba e double masters den International and European Tax Law, dus mi ta un fiscal jurist, manera nan ta yam'é, cu specialidad den leynan Mericano. Pero logicamente kinan nos no ta haci dje tanto y kesey. Pero si nos tin hopi demanda of hopi, si, vraag, demanda, pa casonan cu hendenan cu por ta no ta comprende Hulandes hopi bon. Nos sistema fiskal ta ful basá riba idioma hulandes, tur karta ta bin na hulandes, wèpsait na hulandes, algun kos na papiamentu, pero e base ta keda hulandes. I mi a ripará ku esaki ta un leemte, un problema hopi grandi, un espasio, un gap, kaminda ku e ora ei nos tin hopi hende ku eigenlijk nan idioma nativo no ta hulandes òf nan no a haña un edukashon formal na hulandes i esaki ta krea hopi problema ku nan pa manera bo a bisa Ora nan haña e kartanan na kas, nan no ta komprondé, nan ta ponel un banda. Por ta ta tin dos dia pa reakshoná, por ta ta tin dos luna òf dos siman pa reakshoná, nan no sa. Anto ora nan yega serka bo, e ora ei bo ta wak, pero por ta e karta ta djun aña bieu. Dus e meta di e workshop ku mi ta bai hasi dia shete ku ocho di yüni ta bai ta na spañó. Mi tin kuminsá focus riba e grupo ei, pasobra mi ta hañando hopi hende ta yega serka mi, nan no ta komprondé i nan ta haña nan e ora den problemanan innesesario ku belasting. Fuera di esei, tambe mester tene na kuenta ku den e ámbito aki hopi hende ta yena papelnan di belasting, pero nan no ta puntra e pagadó di belasting e preguntanan pertinente pa por yena e formulario mas kompleto posibel. Cual e ora ta causa cu e hendenan e ora ey ta haya nan ta paga extra belasting innecesariamente of ta haya nan den problemanan cu belasting pa motibo cu e pa motibo cu por ta nan tabata declara algo anto e hende ta bisa nan bo sa bo tin no di declara entrada y mas. Anto e ora e problemanan ta start. Dus e idea, e meta tras di e workshop aki ta, e ta pa principiante, full na spañó, cu nos ta bay papia un tiki, of ya, nos ta bai elaborá mas riba e tópiko di e proseso fiskal di Aruba, tur e aangiftebelastingennan, kiko nan ta nifiká na spañó, un glosario ku bo por wak, oké, si mi ta papiando di un aangifte ta un deklarashon, si mi ta papiando di un bezwaar e ta una karta di obheshon. Dus tur e tipo di kosnan aki ku nan tin algo, un mane un handout, algo, un companion ku nan por usa ora nan haña e kartanan tambe despues, ku nan por raadpleeg i tòg haña un idea ta kiko e karta ta kontené. Por ehèmpel, nan ta haña verrekeningen, nan no sa kiko e ta. Anto e ora ei. Si niun hende no tuma e prome stap pa splika nan, nos ta bai keda ku e problema. Awendia no ta mesun fásil mas pa bo yega na niun instansia di gobièrnu i hasi pregunta pasobra tur kos ta digital. Anto e ora ei kiko nan ta hasi ta, wèl, nan ta yega por ta na bali, nan no por haña splikashon ku nan mester òf e hende ku nan mester pa dil kuné, anto e problema ta keda einan pará i e ta bira mas grandi. Dus e meta di esaki ta pa nos purba kuminsá evitá pa Nan keda poni un banda, anto e problema bira mas grandi. Dus ban purba tackle e mas lihe posibel y cu at least e comprondemento basico cu nan mes lo por compronde y tuma accion ora esaki ta necesario. Awor, con nan por yega na bosnan? Con facil ta? Wel, e ta facil. Nos tin un WhatsApp number cu ta 699 3808. Nos tin un Facebook page Verius Business Solutions. Nos tin un website verius dot solutions y nos email ta info at verius dot solutions. Dus nos ta contesta as soon as we can. Nos no ta e tipo di companianan cu ora bo yama nan ta bisa bo primi uno, primi dos, no. Mi mes ta contesta mayoria yamada. Sa e ta bon. Mi mes ta contesta tur WhatsApp y tur mensahe. Si mi a tarda poco por ta ta pasobra mi ta ta den un meeting, pero asina cu mi tin un oportunidad, lo mi get back to e persona cu a contact nos. Kebe bosnan ta dispuesto of bosnan ta empresa cu por hasta yuda empleadonan educa nan den e materia tambe p'e compania? Sigur cu si. Nos meta ta educa y empodera, dus esey kier meen cu no, manera mi a bisa, e henter e topico di belasting ta unu hopi cu ta duna hende hopi miedo pa motibo cu nan no ta comprende. Anto e no algo comprende e ta bira tiki menos miedoso. Claro cu nos ta willing, nos ta dispuesto pa por bay na empresanan cu ta rekeri esaki, cu kier empodera nan empleadonan tambe pa no haya nan den problema cu belasting of pa no tin cu Preocupa nan cabes cu esaki pasobra nan tin at least un basic understanding y e ora ey na trabao nan ta bay ta mas productivo pasobra e ora ey nan no tin cu sinta kibra nan cabes ay Dios may un cobransa di binti mil trinta mil florin anto ta con mi tin pague. Dus e ora ey nan por focus riba e trabao y ta mas productivo den e oranan laboral sabiendo cu nan ta comprende e materia y of nan a haya e yudansa necesario pa por haci esaki. Bueno, hasta ora bo cay atras cu bo aangiftenan, bosnan ta pick up esey tambe. Corectamente. Dus tin hendenan of casonan caminda bo ta haña cu nan no ta sa cu nan mester a declara. Por ta nan a habri un eenmanszaak cu nunca tabata operacional. Nan no tabata sa cu nan mester meld esaki. Dus nan ta haña nan cu cobransanan cu eigenlijk Dor ku Belastingdienst no sa si nan ta operando, Belastingdienst ta manda kobra nan. Anto e ora ei nos ta asistí nan den esaki, nos ta asistí nan si nan tin achterstand den yena nan papelnan di belasting, so you name it. Dus nos ta asistí nan den tur esaki. I idioma no ta un barera pa nos, mi ta papia papiamento, hulandes, ingles, spañó i hasta un poko portugues. I ta un poko portugues, esei ta bon. I señora, boso manera di splika ta un den forma simpel pa tur hende komprendé mas fásil i lihé. Korekto, esaki ta un workshop pa prinsipiante, dus lógikamente e ta bai ta riba e nivel ei, pa nan por at least tin un basic understanding pa por fasilitá e komprendementu di e papelnan ku nan ta haña di belasting na nan kas. Esei ta unu i e hendenan ku ke habi un negoshi tambe ta importante pa tei. Korektamente. No solamente na e workshop aki, pero na e otro workshopnan i kursonan ku mi ta duna tambe, pa motibu ku mas konosementu bo tin, den ménos problema bo ta bai hinka bo mes. No solamente esei, nos ta kuminsando awor aki ku spañó, e idea ta pa bai despues na ingles. I tambe mi ta hasiendo un workshop di yena bo mes un aangifte di inkomstenbelasting, dus hands-on inkomstenbelasting. Mi a hasi dos seshon kaba nan tabata éxito rotundo, mi tabata tin dos klas yen. Anto next ta bai ta despues di e workshop aki mi lo bai hasi unu na spañó tambe pa nan tambe komprondé kiko ta tur e papelnan ku nan mester i kiko kada sekshon kier men. Kiko mas nos falta ainda pa e pueblo mester sa di parti bosnan? Wèl, manera Speed a menshoná awor nos ta habrí pa duna workshops, lezing na instansianan. Nos ta Kuantu hasta. hende bos por cater den mesun momento? Si ta un le manera lezingvorm, nos por cater sinkuenta hende i Den un si tiro. ta, sí, i si ta manera hands-on, manera workshop di inkomstenbelasting, ta ongeveer binti hende, pasobra e ora nan tin espasio pa por sinta, tuma nota, ku desks E ta enzovoorts. interaktivo? E ta interaktivo, klaro. Hopi bon. E idea ta ku ora nan sali for di e workshop, nan por yena nan mesun aangifte. Nan por yena mesun aangifte. Oké, un bia mas, ripití e number, ta masha importante. Ta 699-3808 i e E-mail adres ta info at verius dot solutions. Ok, esei ta e shownan, info at verius punt solutions y tambe nan tin un website www punt verius punt solutions y bo ta bay riba djele y e number di telefon mas importante bo por whatsapp nan of yama señora libremente Carly NG na number di telefon 699 3808 699 3808 y asina nan bo por haci pregunta y asina bo ta ya sa mas o menos kico ta loke ta e servicionan cu nan ta duna y asina bo ta bo tambe ta kita e presion y miedo di biaha cu bo por tin ariba loke ta e situacion di impuestonan y cobransanan cu bo ta haya cu ta pone bo di biaha bay den un pasobra di biaha algun dje cartanan no ta no ta mucho agradabel ta bin pone cierto menasa riba dje tambe enton esey ta pone bo bira un tiki fastioso pero pa tur e conan aki tin solucion. Señora hopi danki pa tey. Danki pa e Y espacio. éxito y spera boso logra loke boso ta buscando. Masha danki. Wel, e meta ta pa empodera y educa e pueblo di Aruba. E ta importante. Danki. Danki. Laga nos bay continua cu mas informacion pa e comunidad di Aruba. Caminda cu nos tin mucho mas informacion. Tende, Pascal, bo sa cu awe tin final di Bubali contra Britania. Ok, ki ora? Ocho di anochi pa di damas, pa campeon. Pa campeon. Bubali cu Britania ta topa awe pa campeon ariba den un wega di damas. Damas, campeon di damas, futbol, Britania contra Bubali y nos amigunan di Bubali ta yamando tur, tur fanatico di Bubali. Bo sa cu Noord tin un fanaticada grandi, no? Tanto di Nacional como di Bubali. Awel, esunnan di Bubali, mi ta kere esnan di Nacional tambe por join esunnan di Bubali awe, hunto bisti na berde cu blanco, pa asina bo apoya Bubali awe den e final di e wega, pasobra nan di cu nos nan ta bay prepara pa gana e wega contra Britania. E, e damanan di Bubali, ochor awe nochi den Frans Figaroa, den Compleho Deportivo Frans Figaroa, Centro Deportivo Frans Figaroa, einan e ta bay ta wega di futbol. Wega lo sigui si luz no paga. Si nan ta prepara, paso awe e muchanan di Bubali, e mucha muhernan di Bubali lo pone bala lora contra Britania y nan ta nan ta sigur cu nan lo gana. Asina nan bisa mi. Pues e fanatico di Bubali, nos amigunan Chenko Figaroa, Nos amigunan Sonny Trump, boso tur mester ta sintá eerste rij, eerste bank, komo pioneronan di futbòl di Noord pa asina mira e wega aki di e damanan hungando ariba vèlt. Mientras tanto, papiando di futbòl, nos a kabi haña fresco, fresco kinan un karta di FIFA. Karta ta pa e sekretario general di AVB di Aruba, fechá diestres di mei, tawe. Anto e yama Situation of the Aruban Football Association. Y FIFA ta kai den e discusion cu tin paco di nan a suspende e presidente. Anto FIFA ta ordena pa pone bek. Ta bisa cu un ke otro style cu e board a haci no a bay bon. Pero e dia ei mester a vota pa statutonan nobo di AVB y esey no a tuma lugar pasobra nan a suspende e presidente y riba dje e miembronan a bisa cu nan no a splica cu e statuto ki bon nos no ta sostene. Esey ta e dia despues tambe. Juist. E dia despues a pone un reunion pa aproba e statut y no a worde aproba tampoco. Tampoco. Y awoki e FIFA ta manda un carta basta menasante pa Tur e clubnan di AVB, caminda ki ta bisa pa AVB yama e reunion di nobo pa pa aproba statuto y yam'é un reunion, un congreso extraordinario no mas laat cu dia 31 di mei 2025 y pa presenta e mesun version di e statutonan nobo pa aprobacion di miembro. Y E ta manda bisa e un tal Elkan Mammadov aki, Chief Member Associations Officer di FIFA, manda menasá nan ku si boso no pasa e statutonan, nos ta kla pa tuma tuma sanshon kontra miembronan di AVB i ku ta inkluí potential suspension. Ke men suspendé AVB mes for di FIFA. Nos koleganan den redakshon ta trahando riba e notisia. Ki ratu bo ta mir'é riba 24ora dot com. Mi ta spera nan por sali for di e impase aki. Pero ta bon pa FIFA sa. Boso di kon boso tin e problema aki? Pasobra boso laga politica drenta den AVB. Laga Andy Esei bin FIFA pone no su sa. hendenan, yena e board ku hendenan ku ta politicamente liga. Politik ta disidí AVB, FFD, tur den otro. Tur ta gana sèn, un ta yuda e otro. Vèlt, torno ku bolbe. Anto awor FIFA ta kai aden. Pero ban wak kon nan ta sali. Esaki ta un kuki pa Minister Gerlin Croes ku ta bezig ta atendiendo diferente reunion ku meskos ku tin den den energia, den deporte ta pió. Nan ku nan den bord, un ta kobra kinan, un ta kobra kinan. Magina bo un FFD ku ta bankarota. Bankarota, di modi muri. Nan ta paga ni koriente, nan ta kòrta koriente tur fin luna. Nan ta paga hende den bord, esun ta den bord su mes yu ta traha. E su homber tin un negoshi, e bor ta hasi negoshi ku su me. Ruman, kuminda pa prizon. Bo skucha abogado Dello Gomez papia wori di good corporate governance, tin yen di e bukinan, anto na Aruba e hendenan, i den esei avp ku mep ta kampion pa hinka hende den bord ku no tin e kualifikashonnan nesesario. Den esei mi ta keda elogia un di e Bon kosnan ku Ursel Arends i Raisa hasi huntu ku Geoffrey Tempi nombra bordnan di hende drechi, abogado, un hurista, un un accountant, un bon hende. Mira un bord aki. Unda bo ta bai kuné? Ni pariba ni pabou. Ke menta nan ku nan tur, esei ta manera un partera di mep e ta. Anto nan tur ta cobra 3000 florin pa luna y probablemente nan tambe lo ke awo pa nan si den loto e tempi Alex Schwengle a haci loto Andy Cruz proof y el a pone ke miembronan den hunta ta keda bay te ora nan tempo caba. Bo no por yega kita nan ora gobierno cambia. P'esey en por a kita tacion di avp tampoco. El a bay te corte cu nan, nan a gana tur. Pe awo ki bo ta consecuentemente esunnan cu tin, anke cu tin dos cu ta E data pasa ku mi ta kere Gerlin ta bai wegnan, pero e otronan tin ku te ora nan tempu yega, nan ta bai kambia nan. Mientras tanto ku Enfoke ta andando, e preshon a yega na porta di utilities i gobièrnu a haña konfirmashon speed ku awe tardi e E komisarionan di Utilities Aruba NV ta entregá nan retiro. Mi ta kere banko mester por a yama nan, puntra nan kinan ta bai seki shen ocho mil ei, anto nan a disidí ku nan mes ta kore bai. Nan ta bai? Pasobra nan a yama nan aden awe pa djosor i mei nan mester ta ei. Pero eri nan. Nan no a yega anto. Nilo, tur e hende ei. Nilo, ke mas? Tur e hende ei. Nan, awor mi ta bisa bo e nòmbernan. No, no, esei ta web. Esei ta otro gang. Esei ta un otro gang. Tin diferente gang e mep tin Pero tur ta mep. Nan tin varios gang. Nan tin varios gang. Anto ori e. Nan ta mane e e e gruponan e gangnan di Salvador, El Salvador. Nan ta mane diferente pandia. Esaki ta un otro item wara mi buska. Bandidonan politico. Ke bay nan manda bisa. Nan manda bisa ku no nos mes ta baha. Nan no ta ke pa Pasobra mi ta kere Arthur Dowers ta kla pa baha nan. Anto ori nan prome Yo ku sorry, mij no mester a bini, no a presenta? Pro, mi no sa. Prome ku Arthur Dowers baha nan, nan me a baha na awa. Nan a bai na kareda. Nan a bai na kareda. Ati mi tin e nombernan aki pa awo asina ki. Esei ta esun di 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 utilities? Si. E esun ku nos a papia di dje ta di web, pero awo mi ta bai pasa, esaki ta RDA, e mi tin kap, anto. To den utilities. Utilities e president ta Robert Maduro. Bo a wak e sinta awor den e potret di loto. Por e potret di nobo awor di loto. E e e einan bo ta mira e Den cuanto bord den cuanto bord. Cada un ta 3000 elo. Anto ora bo bai nan ke bo paga nan tres aña upfront tambe. Pero Den caso di utilities, e president ta ex parlamentario Robert Maduro. Bo ta wak e sinta na cabes di mes di nan paso. Na man robes, Na man robes. anto na man drechi e rey. E rey. Awel esaki ta loto. Awel e meu Robert ki ta den utilities tambe como president y e miembronan ta nada mas y nada menos cu ex ministro Nilo Swan, Rafael Cruz, comerciante, y Judith Brigida. Uno, dos, tres, kuater. Falta un hende, pero por ta na no yena un hende of nos falta un nomber. Pero ta cinco suppose ta. Aki tin kuater. Robert Maduro, Nilo Swan, Rafael Cruz y Judith Brigita. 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 Anto, um. Nan a yama bisa ku no, nos ta entrega nos retiro, nos ta bai. Nan ke bin reunion djes ora y media entonces? Nan no ke bin topa Arthur Dowers baha su bril riba bosnan. Ke men bosnan a disidí mijn naam is Haas. No, e nan me a kore bai. Ke men esei ta Utilities Aruba NV. Yori awe tardi e gobierno nobo di avp ku Futuro lo nombra nan hunta di komisario nobo. Mi ta spera di mira nombernan di hende bon prepará, di hende studiá, di un hende ku por kontrolá e direktor di utilities ku ta Ton Royer. Mi sa si Ton ta keda, pasobra ku e ko ku Ton kier a hasi aki i mi mi ta spera ku gobièrnu investigá si utilities a firma e e overeenkomst van opdracht aki ku su miembronan. Ke mi ta duda pasobra awor ki nan mes bisa nan ta tuma nan retiro. Ke men Nan a sinti e hit, nan a sinti ke shen 8000 florin nan no ta bañ'é. E manera ku Dello splika ta Ton Royer, e direktor ku firma e opdracht, e overeenkomst ei, e tin ku pag'é personalmente i komo ku Ton a bai bankarota, bon tin kaminisa ke plaka i fe Ton. Ton tin modi muri. Ton, Ton, Ton tabata e loopjongen di Maicao pa famia Harms. Korekto. E ta tabata hiba dòler trese dòler. Hiba plaka trese plaka. Di hende. Leu leu plaka ta bo no kibi men pero awo Ton a bira direktor di web ku Elmar si bo pone un hende ku no tin e preparashon e ta bai hasi kon aki i e konosé e pòchi suku. Ton mala paga. Awor nan a gar'é ku su man den e pòchi suku I mi ta kere Nilo Swan a pensa ku na e edat ke tin e ke bai será i e ke bai daña su nòmber na investigashon kontra dje. Ante el a bisa nan tende ami ta Robert Maduro lo bai e ta wòri e ta un shòuro. Pero Nilo ku ta un hende mas serio e lo a pensa ku no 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 wara bai daña mi nòmber pa 3000 florin ku shen 8000 florin ku boso ke duna mi. I si i Nilo bo mes sa tin el a traha ocho aña komo Komo ministro komo e ministro di finansa di bèrdat spokesminister. Pasobra e otro Un sa un sa un su cara ta para. Ta Nilo a hinca Aruba den e problemanan financiero cu nos, pasobra riba papel nan ta nos tin surplus riba papel, pero pa keda sin paga niun a niun alma cu awe Aruba debe Cristo. Anto e nos tin papel surplus, pero tur vender ta para ta cobra pasobra Aruba bira mala paga, Aruba debe kico, tur scol ta cay den otro, camindanan ta cay, awa awa preto, awa y pos ta sali tur caminda riba nos, pero nos tin surplus. Asina tur hende por tin surplus. Ke men e sistema ku Nilo Swan a atendé ku finansas obviamente no a duna su frutonan. Pero tin mas notisia ku ta tumando lugá n'e No momento ki. bai, no bai, no bai paso tin hendenan A keda bou. a keda tera awe. Tin hende yega ku maleta pa biaha. Maleta bashí pa bin bek yen Yen. ku nan, pero nan a keda ku nan pènti so. I nan jockey so den nan maleta paso esei ta e style no. No, Pero no aki a nan bai. bo ta bai hesa anto ni ouder di pa hiba nan pero ta di di diferente partido pero bo ta hesa dikon tambe nan a keda tera paso tin biaha bo mes sa kosnan luho tin biaha ta koper tin un di nan ku no ke papia tampoko ainda e ta bai representa pueblo pa inke konta pueblo kiko ta bai hasi ke bo ta bai hasi nada si bo tin nada di bisa. Awor ku bon bai bai hiba e 450 dòler ku bo haña di daggeldvergoeding bai hiba e bèk finansia Hiba e bèk. Pasobra bon biaha ta ban wak si bo sta entrega Aki plaka bèk. rato bo ta haña e imagennan e informashon. Eksklusivo ta aki so bo ta haña Aki so bo ta haña. Aki so bo ta haña. Nos ta buska doi notisia nos no ta hendenan ku ta warda ma nan bisa kai di kustwacht ta e di no pero spera ruman tene ki ruman. Nos no ta drumi wara ora abo haya gana di manda Manda press release. press release pa nos. Nos ta hende ku nos ta riba dje. Asina ta. So spanta Bo ta nan, so spanta subi nan boto paso yera. nan ta ku nan boto di kustwacht i e boto di 24 ora nan tras live. Ke men un novedad, un Anto, novum no. anto nos boto kore mas duro ku di Ku nan. di nan. So di nos sin gasolin, di nan no esa. Frivi frivi paso gobierno debe gasolin. Debe gasolin. Gobierno debe Cristo. Imagina bo, debe tur hende. Tambe ta mala paga, no? Pa bo sa. Cu tur nan surplus. Pero bo, bo keda, bo keda sin paga nada, bo, bo, di mes bo ta haya surplus. Shonan kora bon, come un bon carni. Bai Picaña Churrasqueria Aruba, na Wayaca Falls. Bai saborea un bon carni, un filet mignon. Filet mignon with bacon, garlic picaña, picaña, lamb chops, char siu pork. Tambe bo ta haya baby back ribs, chicken with bacon, grilled pineapple, chicken breast. Tur ta warda bo aya na Picaña Churrasqueria Aruba. E ta keda na Wayaca Falls pegá ku ambulans. Nos ta warda ariba bo awe. Tambe kòrda ariba loke ta e e den e kaso aki turismo médiko Sura. Mas ku ochenta aña di eksperiensia, tambe 30 aña di eksperiensia, 35 aña di eksperiensia den e sektor di salud. Nan ta atendé mas ku seis miyon di pashènt. mas ku shen miyon di atenshon médiko pa aña i kòrda tambe ku nan tin e turismo médiko Sura Colombia ku ta konta ku un ret serka di 1300 klínika. Awor na Aruba tambe abo por haña e servisio aki via nan. Masha fásil, nan tin e turismo médiko, nos ta kompañá bo den henter e proseso, planifikashon di biahe i delaster un kos nos ta yuda bo kuné. E number di telefòn, plus 57 3 15 7 8 4 3 9 7 3. Tuma kontakto ku nan, WhatsApp nan libremente, papia ku nan, kòmbersá ku nan i prepará tur kos pa nan risibí bo, mannan habrí Pa bo hasi bo testnan, e turismo médiko Sura ta kompañá bo den henter e proseso. No lubidá. Tambe kòrda ariba loke ta bai bira djaluna awo, djaluna awo, e seminario di Cool Squad pa loke ta airco renombrá Aux. Aux ta un airco ku awor aki ta bai drenta merkado i Cool Squad ta pone un seminario gratuitamente pa esnan ku ta traha ku airco ku ke sa mas di e airco aki. Ta algo ku na Aruba nan so ta hasié i ta masha importante. Bo ta bin komo tékniko mira kiko e airco ta, kiko ta kontenido di e airco pa ora bo bo bende un òf bo instal'é bo sa presis kiko ta kome i bebe di e airco aki. I bo por registrá for djawor aki kaba libremente konfirmá bo partisipashon na sinku seis ocho nuebe sinku nuebe tres sinku ocho tres seis tres seis shete serka Hesus. Anto Hesus lo registrá bo i esnan ku partisipá lo gana un door prize tambe ku ta un airco di Aux di diesdos mil BTU entre partisipantenan. Probechá i registrá awe pa djaluna awo bo ta den na Santa Teresita Center ta mitá. Bo ke mantené bo edifisio komersial, ofisina, apartamento òf djis bo kas regularmente i no muchu karo? Awèl, tuma kontakto ku The Paint Specialist. Nan ta vèrf tur tipo di edifisio komersial, ofisina, apartamento òf kas. I nan ta spesialisá tambe den vèrfmentu di paden i pafó. Nan no ta kobra pa bin hasi un evaluashon di e trabou ku mester wòrdu hasí i nan lo brinda bo tambe na mesun momento un oferta atraktivo. E telefon ta 592 5257. Esei ta e number di telefon di The Paint Specialist. Yama nan awe. Amor y Despecho lo bira e konsierto grandi Dia sinku di juli, sinku di juli, e ta bai ta Jesse Uribe i Guillermo Davila. Kuminsá reservá for di awe kaba na 594 14 90, 594 14 90, pa bo no keda afó di e konsierto aki. Abo ke hasi sirugia plástiko i rekonstruktivo, Bo pechunan, bo ke lanta nan, bo ke oumentá nan, bo ke hasi tummy tuck, liposuction, buraku i orea di piercing bo ke ser'é, kachete ta dòbel, bo ke drech'é. Tur e trabounan aki ta trabounan ku Dòkter Patrick van der Linden por hasi pa bo. Hasi un konsulta awe mes, 699 0499 i kla bo ta. Tambe nos kier acorda bo ariba Terras Bar and Café cu ta keda na Sabaneta pega cu Ritz ta Sabaneta. Nan tin cuminda, nan tin coy bebe, nan tin karaoke, happy hour tambe di shete pa nuebe. Pasa bishita nos un rato, nos ta warda ariba bo. Primito Pest Control, e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Kòrda bon, pasa buska. E bòternan aki bo mes por spuit, bo mes por kaba ku e problema di insekto na bo kas. Nos tin tambe pa mosquito killers, nos tin tambe loke ta kos pa karpata, pa kakalaka, Primito Products na e kiosko na Dakota pariba di Subway i Nagico na Dakota. Meskos tambe, no lubida riba e verf ku nan tin pa bo na Kooiman. Pasa buska e verf ku abo ta deseá. No lubida. Laga nos bay kontinuá manera ku nos a bisa un ratu pasá, pero laga nos kuminsá ku e promé Pascal, laga nos kuminsá ku e promé parti ora ku nan a yega, oné? Pa nan bay biaha. Nan e kontento. Tur e kontento pasobra Tur nan nan bay make-up, biaha. kuachi e sikuenta dòler den sako. Daggeldvergoeding. Bai nan ta bai. Nan no sa un di nan no sa kie ta bai hasi. Pero basta e ta den avion. I p'e sinta mester dos asiento. Ke men e ta bai ta biahe di biaha. No mi no sa kie mi ta bai hasi. El a yama Ro, el a wak e website di Ross Dress for Less Na kaba Panama. na Panama. Be bai bishita na e, ke mi lugar ku nan ta bende barati nan, e free zone toh? Aha. Free Zona zo- Franca. Zona Franca De na de Panama. Panama. Be bai shop. Pero un problema chikito. Tin un problema Laga nos conta bo. Prome. Pi, pida, pi, asaki ta ora cu nan yega awe mainta aeropuerto pa nan bay subi e avion Di Copa. Copa. Pa nan por bula Aruba, Panama City. Y laga nos colega Brian Coleman tabata presente na aeropuerto di Aruba pa cubri un di e prome biahenan di e constelacion nobo di Parlamento pa bay un reunion di Parlatino. Toko Winkler semper yam'e Parandino. Paranda Latino, Paranda Parandino Latino. cu ta Paranda Latino paso nan ta bay, kere mi, nan ta bay bin bek, niun ta bisa bo kiko nos a logra, kiko nos a bay haci, esaki ta e puntonan, asa, asina nos ta bay drecha Aruba awoki cu loke nos a siña na Panama. Nan ta bay pa core paranda I pa kobre plaka, pa kobre shop, plaka. pa kome, Hopi pa di nan, bebe, pa hopi di hocha. nan no ta bai reunion mes. Nan no ta ni atendé reunion, nan no ta presentá na e reunion. Nan ta biaha sí, pero nan no ta presentá na e reunion. Pero i un di dia aki nos ta bai di sorpresa di binticuatro ora pa Den Paranda Latino ei. Nos bai den Paranda Latino, nos saka e camera pa laga pueblo mira ta kon duro nan ta traha ora nan bai Parlatino. Pero awe un di e prome reunionnan un grupo di avp, di mep y di Futuro a bay paso Otmar ta grounded no. Otmar no mag bia. Otmar no mag bay ni Palm Island pa Parlamento di Aruba. Ki ta rabia. Así afspraak cu ne weer. Sí, a bidi, tario, merdia. Pero e, e, e ta boos paso nan no ke pa e biaha. Anto e tres fraccion so a bay. Pobrecito PPA ta keda cuida Forti aki na Aruba. Si tin Caleco, Otmar t'ey pa representa tur E hende. tin dos cayonan E cla. tin, e tin dos cayon. Cu bin un problema na parlamento, Otmar ta sali tira dos mokete pa avp, pa mep, pa Futuro, cu tur. Paso e partidonan a pag'é cu e mesun moneda cu el a paga nan un par di aña pasa. Mundo a bolter. Awo Benny ta na cas trankil ta cobra y abo no por biaha. Pero laga nos mira con a bay awe meinta ora nan a yega cla pa bay biaha na parlamento, na aeropuerto. Con ta bay señora Feliz Merdia, bo sta bayendo un biahe di trabou, señora ta conta nos un poco di biahe aki? Bo por stop di molestia meneer, pasobra bo no ta pa nada di bon intencion bo ta haci esey. Bo sta bayahando, señora bo duna cuenta na pueblo unda bo sta bayendo un poco di biahe aki? Bo por puntra na parlamento. Señor no tin comentario riba e biahe. Tur cos bon exito. Señora Sievinger, toch un poco bo tambe ta parti di e comision pa Palatino, conta un poco di boso biahe. Sí, asina mes Brian, nos ta biahando awor aki pa e comision di educacion, ciencia, tecnologia, cultura, comunicacion. Pues e ta un comision basta amplio, esaki ta e unico cu ta tres dia largo. Nos ta bai toca hopi temanan importante pa locual ta e regio di Latinoamerica cu Caribe, mirando cu awor aki e situacion mundial ta un poco instabil, ta bon pa nos ta na altura di kico ta e desaroyonan cu ta pasando den e area cu ta toca directamente na Aruba. Tambe nos ta nos ta bai como un, bo por bisa un fraccion sumamente nobo, dus e ta bon pa nos ta sera conoci cu e stakeholdersnan. Parlamento Latino semper ta algo hopi importante mirando cu kinanan ta unda ta saca e marco di leynan. ku nos por adoptá pa trese Aruba. Dus esaki ta konan ku mi ta bisa bo ta hopi importante. Mi ta mira ku e komishon aki vooral mirando tur e partinan ku tin den dje lokual ta edukashon, teknologia, ta hopi bon pa nos ta na altura di e desaroyonan teknologiko den e área aki ku nos por trese bèk na nos pais. Señor Gulo, kon ta bai? Tuma nota presencia aki na aeropuerto. Unda bo sta bayendo? Un poco di biahe? Sigur, nos ta bayendo pa Panama, pa Latino. Unda nos ta biahando pa kuater dia y e temanan cu ta bay ta actual ta salud, educacion y parti economia. Dus mi persona ta mas hopi interesa den e parti salud. Unda cu bo ta topa tur e parlamentarionan di Latino America, unda cu sigur sigur Aruba mester di ayudo di e parti ey, dus den parti salud, laga nos pone den salud. Vooral ami ta hopi gericht riba e parti Colombia, dus mi ta spera di topa tambe e den caso aki parlamentarionan di Colombia, unda mi por intercambia cu nan di e parti di e tema di salud aki na Aruba. Tipo di biahenan asina tin beneficio pa Aruba si? Sigur sigur, pasobra ora bo bai akinan bo ta cera contacto y contacto cu e parlamentarionan y ora bo cera contacto cu e parlamentarionan bo ta cera contacto cu e parti ministerionan no y diferente den caso aki ya ami ta papiando di Colombia awor pero tin mas paisnan no tin Chile Peru tur e pais ey cu ta algo bunita pa nos di Aruba un isla chikito pa hermandad tambe pa traha hunto y asina hiba Aruba padilanti. Exito. Danki. Y asina Gino a cruza caya e bay e bay su biahe na Panama e e panameñonan no tin un idea kico ta spera nan. Gino ta bay hari nan mata den lugar ey. Bo sa ora bo ora bo bay un fiesta den parking lot bo sa cu Gino Gulo ta ey. Den parking lot ke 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 Gino ta ey. E ta bay rementa e parlamento di Panama. Wou ta wak e. E ta bay cera hopi amistad manera mi ta wak pero Esei ta ora nan ta bayendo. Pero. Tin un problema. Tin un problema. Dos berde, dos hel a keda tera. Cuatro parlamentario a keda cu gana di yega Panama. Dicon? Pasobra nan mester un paspoort diplomatico. Ora bo ta haci biahe di trabou como mandatario, gobierno di Hulanda, gobernador ta reik uit, ta duna bo un paspoort diplomatico cu bo por usa exclusivamente ora bo ta biahando pa trabou. Es un dienstreis cu pais Aruba ta manda bo y asina Panama tambe ta bay trata bo como un Diplomatico. diplomatico di los Países Bajos, Reino Hulandes. Y e ori na como cu parlamento cabi huramenta anke cu Papia un papia dos. E parlamento aki a huramentá ocho di yanüari, febrüari, mart, aprel, mei, kuater luna. Boso por a regla pasport pa e parlamentarionan? Kuater luna pasa! Anto nan a bai gamble manera den casino. Bo sa kiko bai hasi? Nan a bai awe airport, anto ku e speransa ku riba e avion Di kopa di kopa nan pasport yegando den bagashi. DHL, DHL ta bin kuné den e avion di kopa. Anto nan a kere den nan kabes, bo, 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 bo kabes no por ta bon, bo por ta, bo lo por ta komprondé kon prosesonan ta an, ta anda. Nan a kere ku ora e avion yega, ku DHL ta kore bai den e bariga di avion, saka e karga, saka e kuater pasportnan di e parlamentario, bin pafó duna nan den nan man pa nan biaha kuné. Hende hopi, no, increibel. Increibel. Pero kiko pasa bosnan? E koi tico pasa douane, nan tico klare in, di chel tico sa ke. Ay, anyway, ori nan no hay paspoort. Awor, dos. Mi no sa si nan por a usa nan mes paspoort, si mi bai ku mi paspoort. Do, mi, pensé mi no ta comprende, si nan por a biaha ku nan mes Ta hopi gana nan tin pa biaha ku paspoort diplomático. Awel, diplomáticamente nan tur a keda tera. Pero shownan, mi por bisa bo ken a keda tera. Den nan prome biahe den nan bida komo politiko parlamentario a keda tera Otami Tomasia di avp, Stephanie Sivenger di avp. No ta basta una kastiga bo tata, awor nan ta kastiga abo tambe. Anto, anto, anto a keda tera tambe Edgard Vrolijk. Chubati Gengo. Eh, Chubati Gengo keda tera. Ke men, y Hendrik Tevreden tambe. El Barbero, Saus. El Barbero aki nan na playa aki. Ke men, nan a keda tera. Awo. Y nan kasá no a bin buska nan. Nan a bai ku taxi. Paso e e. Nan ta tin ni vervoer. Den edicion kinan di nos amiga Stephanie Sivenger ku ta bisa ku e ta bisa kinan ku nan a manda nos paspoort Kòrsou pa visa e avion di DHL a haya problema i pa algun motibo nan a mand'é ku kopa. Ke ful un ambueg. Ja. Paso e por a bin ku un DVD VR tambe. Sei ke men ku Stephanie no tin visa ainda pa drenta Panama diplomaticamente. Pero e visa ta pa kiko e ora? E visa ta pa drenta Merka? Pa Merka? Pa Merka. Pasobra nan, ruman, mi splikao bo pa bo no kuminsá zundra nan zo kaba. Ku e paspoort hulandes bo por drenta Panama? Aha, pero nan ke bai diplomatico. Nan ta bai awe diestres Panama. Ah, pa Merka ta, pa Merka ta, Pascal. Nan ta regresá dia diesshete. Nan ta cambia panty. Coy dos beha nobo. Scucha bon, scucha bon, scucha bon kiko Pascal ta Subi bisando. dia 18 di ju di mei atrobe pa bai Washington Men, nan DC. ta yega kinan. Saka e paña sushi, si nan no tin paña nobo nan ta lab'é, pas'é den dryer, strik'é, pon'é bek den e maleta. Anto bai Pa Merka. paso mañan nan sali pa Washington pa seis DC. dia mas. Ke men. No, Kosta e ta bou ruman tin surplus den parlamento. Plaka tin, hende pa gast'é nos mester. Awo bo tin e grupo di e. Ah, e visa ta pa Merka. E, pasobra ta bai Merka despues. Paspoort normal. Ke men bos no tin paspoort diplomatico anto? Si, tin paspoort diplomatico. Ainda? No, nan. Nan ta haña, si. Si ta bon, nan mester tene. Nan mester haña, si, claro. Wel, e ta in, bon, anyhow, con tal cu, awo mañan mi ta kere nan ta bai paso E no ta na, e no ta paspoort diplomático, e ta pas, e ta e visa ku nan a manda pone den e embahada americano pa nan por bai Merca ku e visa mi ta kere, visa politico mi ta kere. Sí, ta A2 segun mi ta. Awel e ora ei nan ta bai Washington, e ora ei ban wak mañan ku e paspoort diplomático nan no tene ainda. Nan no tene Kòrda ainda. ku e visa ei ku bo ta bai haña no bai us'é no, bo ta haña bo den problema. Bo bai Disney World, bo bai Miami pa shop, Bo no por usa e visi. Mi mes ta tin un stempel un tempo, pero mi sa un kasá di un ministro i bai biaha privá, anto el a bai pasa den rei den banda pa e por pasa lihé, awel, el a keda oras na aeropuerto pasobra nan a yama Aruba, yama buitenlandse zaken na Hulanda puntra ta ken esaki ta, dikon e ta biaha, ey, ke men ta p'esei parlamento ta pone hopi i gobernador tambe hopi restrikshon ora bo tin e visa, vooral pa Merka, pero bo tin e paspoort diplomatico, ta pa bo usa uitsluitend na momento ku bo ta hasi un dienstreis, un biahe di trabou. Awor, ora nos a tende ku tin hende ku a keda tera, nos koleganan a bai mesora bek. Mesora no, klaro. Pasobra, mi pa bo. Ta notisia, bo prome salida ya bo a keda tera kau. Ya bo a keda tera. E ora el a kore bai, ora yega VIP, bo mes sa. Security ku ne, ey, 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 e auto ei ta mal pará, bo tin ku move e auto ei. Anto, E parlamentarionan di mep, e homber di e chubato preto di Jan Flemming, of Jan Flemming of, of eh, Cobalodo. Ni un ciudad no kere, pero uni nan. El a kore igual a subi den un taxi, pura pura. Ora ku nan, ora wa security a kore ku Brian, bisa, ey, bo tin bai hala e auto? Mucha nan mira esaki ta chens. Ban, e ku sauce sino den skochi otro, wak aki, wak anda. A bula den skochi, bo ta hende ka drumi den un kamber ka, wak. Bo ta patras den dos sita di auto. E saus, schuif, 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 prome ku 24 ora yega, schuif. Hala, hala, Brian tin banda. Hala, hala, hala mi sinta, bo ta tende. Hala. E ora hala, anto ora nan dos a kore bula den un taxi aki, pura, pura, pa Brian no haya nan, pasobra nan no ke pasa bergwensa. Mi recuerdo mi na maleta, pura hisa benta, maleta mashino. Ta manera ta mashina ta bai. Ta un jockey nan ta hiba un bachi ku un ko pa ora nan yega nan te nan ta shop no. Otmar ta riba un harimento aki. Dikon? E di grounded, no ta Otmar so. Nan a vota kontra bo, ey, den dicho bisa na hulandes, God straf meteen. God straf meteen. A bai, a bai buska un manera pa ground Otmar Oduber di PPA Ata cuater parlamentario keda sin bai. Mañana ta bisa Dios no ta drumi. Dios ta bisti pijama si, pero e ta drumi. Ay, pero mañana ta bai, trankilo. Mañana ta yega, e nan, nan paspoort ta yega mañan, gestempel cu visa ke con ey, pa nan pasobra esaki no ta e, e paspoort cu nan cosa awor aki, nan no tin diplomatico. Esaki ta un, e visa bai, a bai stamp a visa pa nan por Den biaha nan bai paspoort. Washington. Den nan paspoort. E paspoort no a yega. E ora ey ki ta pasa, nan ta keda tera awor. Pero mañan paspoort ta yega, nan ta bai e ora e atende e reunion un rato na Paranda Latino na Panama y ora cu nan yega nan ta laba panty, laba jockey, laba loke tin mester, pas'e den dryer, Doble pone den maleta bek, su paso mañana mainta den avion trobe caminda pa Washington. Tamen esey ta politica na Aruba. Alá punta si bo bay como fotograaf, alá. E tambe ke bay. Ok, paso e ta un amo cu tin e tin hopi Y e experiencia. no mester, e no mester, e no mester visa, osea, e ta dominicano. E tabata ex politico tambe, ke Era poli si, e tabata politico riba lista di ola, bo si kier ta wega, e tabata riba lista di ola. No, No, no tengo. Brian tiene, si un portret, a lata riba Brian dice la hola. cosa tiene, Que ven- Jonathan Lake también tiene. A lata casi, casi para su passport diplomático, pues este es un dominicano. Es que Georgie, ta share el passport dominicano. Y Georgie me dice, ah, pues dominicano, haitiano. Pues. Frank, gooi Pedro, foto pe. Quasi? Los amigos, no, Cocky, ay, vamos, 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 vamos. A voto pa ala? Sí, amo. Ay, amo. Un dia 64 voto. Ah? Charles Frank na voto. Charles Frank na voto pa ala tempo ya. Charles Frank na voto. So, tempo Charles Frank su voto conta pa dos. E peso tambe. Pero anyhow, Shomar si a logra bai, que men Pero ta rabia, ta rabia. Eh, no entrevistan, bo ta molestia mi. Ma señora, aba molestia full Aruba pa ocho aña largo bo mal maneho financiero. Awor nos por haci bo pregunta. Ta pa pueblo ta bay? El a puntra masha nechi. Bon tardi, Bo señora. placa bo ta bay? Ta nos placa bo ta bay cune, mi shon. Un ta placa di Enrique Iglesias, ta cuachi e cincuenta dollar di nos, cu bo ta bay haci nada. Breli sol, ta wega Pascal. No, ta Wan brown drecha, eh, eh. Awor bo bai. Mas mi ta namorá di bo, bo sa. Awor bo bai kapsalon tur mainta mas, pasobra. Karo tur na rus. Gobièrnu ta paga. Mirei. Stop di molestiá mi, No Brian. molestiá mi. Tur kos bon éxito. Éxito tambe. Sí, Brian, Brian ta bisa bon viaje, señora. Brian ta su Jesús. kes ku su jeans. Ya bo sa maleta bashí. Ta bon, ta babu tu noticia. So babu la bisa ku bo tin bo jeans bisti ku F. Bo stop di molestia mi mes pasobra bo no ta pa nada di bon intencion bo ta haci esey. Ay. Viajando, señor bo duna cuenta na pueblo unda bo sta bañando Ay, un mi poco di yu, viaje. laga mi ta ba- mi mi ta biba lekker. Bo ta Señor no tin parlamento. comentario pa e biahe. No, a mi Tur no. cos bon no. exito. Ok, Bon bye. viaje, Dushi. Ayo, mamita. Lagi, ayo. Éxito de bo vuelo. Spero ku bo pasa bon. Spero bo logra kosnan Grandi grandi pa pa pais Aruba. Aruba. Paso den bo gobernacion ta medida so pa pone riba e pueblo. Awor traha awor di berdad. Paso Ay, Dios. ocho aña bon traha. Pascal, e tres minuut pa sai dos or. Bo bisa bo den dos or mi ta keda. Si, pero por lo menos bai. Tin mas eh, kos. si, number, number shete kinan. Paso ayera ta tin hoog bezoek den ministerraad. Ta tin un homber kinan ku eh, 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 paso Mike manda manda yam'é y Aparentemente nan a dun'é un proposishon pa e keda aktivo. Miguel Manzur ayera tabata na Kokolishi i Brian Coleman para ifo man'é bolo preto na bruid. Señor Manzur, kon ta bai? Felis atardi, mi ta tumando nota pa ta bai drenta Bestuurskantoor. Kon ta un poko di presencia awe? Mi a ser invitá pa un reunion ku Premier i mi ta kontento di risibí e invitashon, dus awor mi lo skucha loke Premier ke diskutí. Tópiko ta deskonosí? Sí, pa mi persona sí. Ya, ta bin mente habrí pa e reunion? Klaro, semper. Mente habrí. Funshonnan públiko semper ta algu ku bo ta ta open p'e? Wak, mi ta kere si mi por hasi tres kos despues di ultimo elekshon. Mi por hasi kos malkriá i bisa m'a pèrdè, e laga para mi no ta hasi nada mas. Mi por bai den oposishon ekstraparlamentario òf mi lo skucha kiko Prome Minister tin i skucha si tin posibilidat pa Usa mi konosementu i eksperensia di un forma konstruktivo pa progresá nos pais. I mi ta kere mirando e 1825 voto ku ami tabata tin, e 2200 i piko voto ku Akshon 21 ta tin, mi mester duna òf reflekshoná kon mihó mi por honra e konfiansa ku nan a depositá den nos i ku sigur mi ta ekstremadamente agradesido pa nan konfiansa. Ta sospechá ku lo tin di ber ku trabou si? Premier papia ku mi antes di el invitá mi pa e reunion, anto e tin algun idea i e lo ke skucha si mi ta dispuesto di kisas asistí den algo. Sus, e ta sona bon. Nos ta bai tende awor. Éxito. Danki. Miguel Manzur. E ta un bon, e ta un bon move si. Basta nan no hinke den SVB ni AZV pasobra e ku e twintig kuminsa pleita. Nan no kuminsa bringa, ranka bay otro. Di ya nan ranka, bon e twintig tin muchu kabei mas pero esaki e tin un tema kuné ke men. E si e twin si e hòmber ki bai den AZV Cuba tin ki tuma pasport. Paso e tin un tema ke bai bin di E ta Colombia. ground bo, e ta ground E ta bo. ground bo. E tin een parlamentario geground ke men. Djis bo ta tende ku direktor di AZV tambe ta geground ke men. Esei ta Miguel Manzur, pues nos no a haña un feedback despues di reunion kon a bai i ta ki proposishon nan a dun'é òf no. Pero nos ta mira ku e ta ke tur bai aktivo i el a haña basta voto bèrdat. No sufisiente pa tin representashon den parlamento, pero Miguel Manzur durante e kuatro añanan a duna bon oposishon i tambe a perkurá pa bin ku ideanan. E lo ta lamentabel si, manera ta bisa, e experiencia ke el a gana como parlamentario, e ideanan ke el a presenta, pa nan bai perdi asina sin mas. Mesco tambe nos tin señora Marisol Lopez Tromp, cu tambe a no a haña asiento mas, pero tambe ta un persona cu hopi aña di experiencia, conocemento, cu lo ta bale la pena pa e gobierno nobo, cu ta menos rencoroso manera esun di mep cu a cabi bai, pero Evaluá den ki posishon na unda por usa e e ex politiconan aki, por ta un raad van advies, pero en bes ku bos ta pone Robert Maduro pa bin kobra 3000 florin den un bord, bo por pone un Marisol Tromp, un hende ku tin experiencia, ku konosé governance, ku tin ku tin ideanan. Bo sa pone nan den lugarnan strategico bon. I esei ta konta pa esun di mep tambe, no ku ta bon. Mi ta bisando pa yuda un partido spesífiko, pero no laga hendenan eksperiencia bai pèrdí. E pas e visa ta B1. Ah, Normal. B1. Ok? E pasport a yega den e avion ku nan mester a kohe. Pero nan no a yega na nan man promé ku e kount a sera. No, tin ku pasa di Lógiko, no. Douane, Pero bon, kiko. tin bia bo tin ku check in promé ku avion yega, no? Sí, inklaring, etcétera. Mañan bo ta bai. Pero e bisa dus mañan sí. Mañan sí. Pero bai hiba 450 dòler bèk, no? Si esun djawe, bo us'é. No, a tin ku us'é, pasobra e cosa. I a kaba e chubati gengo gasta 25 dòler na taxi kaba. Pero nan a bai den dos. Pa nan splete. Bo mira kon nan ta splete. Nan ta keda hun, nan ta drumi huntu den kamber pa nan splete. Pasobra e 450 dòler ei nan a traha debe riba dje kaba. Bo komprende? Kebe awo nan nan ta pèrdè un dia di e 450 dòler. Pero diestres pa diesshete Panama i diesocho pa binti piko nan ta na Washington DC na Merka. Kemen Join the Parliament of Aruba and see the world. Pero wak esei, esaki ta gai no ku boso por ser un konsehero, nos tin e konsehero bos nan pa biaha ku boso duna boso konseho ariba e biahe no, boso no lubida no. Bo tin un koordinador, ate aki, Jesus Candela, number 13. Danki Carlos Yedala pa manda e koki pa nos. Carlos a manda e? Si, Carlos Yedala a manda e pa nos. Edward del Obre. Number Alá, 13, number mala suerte, 13. riba lista. Cuánto voto bay alá? Segun mi ta, el a saca su mes. El a saca su mes? Sí, el a saca su mes. El a saca su mes di partido. Sa ta la aña 19, 94, mi ke sa, no? 97, nee. Holo. Alá ta riba lista y el a rabia pasobra ni su ruman homber no a vota p'e. Esey, no, e mag El a rabia, rabia, el a rabia. Pero ya bo sa. Pa bo si bo mester un coordinador, bo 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 ta bo cana pisca den los hendenan ke men. Ya bo sa. Pero eh Pascal, ey tene shownan, mañana nos ta bin bek ariba e asunto di radio no. So bo mesa Evelyn ke hunga Poncio Pilatos y tin un par di hende cu manera mi a splica ayera cu nan maka un papel blanco, Evelyn bisa nan ke ta preto, e ta nan tambe ta bisa no e ta preto aunke nan sa ke ta blanco, anto mi a bisa nan cu nan ta esaki ta e tipo di hendenan cu sa ora un cabrito cruza tur ta cruza su tras. Nan ta wak si outo ta bini nada. Wel, asina ei nan tambe ta bai tras di dje. Pero aki rato, e mañan ku Dios su poder, nos ta bai amplia un tiki mas ariba e asuntu aki. Pa bo haya sa mas detaye di asuntu di radio. I e petishon, e petishon. Kuantu petishon a drenta? Ki dia el a drenta, ki dia nan a hañ'é. Ke men mañan nos tin papia riba esei. Pero promé nos bai, nos ke manda palabra di pabien awe tambe na Parlamentario Mike de Meza. Awe kumpli un aña mas di bida i e lo a preferá pa e regalo di mas grandi ta e postulashon òf e nombramentu òf e huramentashon, pero esei no ta kla ainda. Aparentemente e ta bai awor dia binti piko di mei, fin di luna. 28 mei parse. Sí, fin di luna tin un kaso sumario, un kort geding, den kual e lo purba pa via hues haña su Kon ta bisa? Su karta di bon kondukta na na impuesto. Fiskaal gedrag. Si, ta kiko omtrent het fiskaal gedrag. Verklaring omtrent het fiskaal gedrag. Dus e ta spera di por hañ'é, e ta pidi p'e. Tur hende tin derecho riba dje. Si bo ta bai hasi negoshi ku gobièrnu, bo bo ta bai den, bo ta pidié pa bo entreg'é. Awor tur hende por hañ'é ménos Mike de Meza. Entonces e ta bai pidi hues pa obligá den pa reik uit e e verslag ei, e verklaringnan. Ban mira kon e kaso aki lo bai i despues di esei si bin klaridat e ora ei probablemente e asuntu di su nombrashon lo keda finalisá. Pero awe ta dia ku mi sa si tin barbecue of ki pariba ya, pero Sopi! Sopi di Grandi, you make the soup? Grandi normal ta traha un sopi pa pa drecha bo dia, no? Un ko kompleto. Kamen grandi bo tin ta fix e kos. Laga sa ki ora grandi i na unda. Laga laga Alison Williams trese un abolai pa nos. Paso a nos. Un sopi. Pa komementu nos hasi fis. Eso si e brati. Pero ban keda pendiente. Pero a bira dos or mas diesun minuut prome ku nos. De parti final aki. Si. Diestres di mei ta selebrá 108 aña di aparishon di Birgen di Fátima na Portugal. Ok, 13 di mei, awe. 108 aña di aparishon di Birgen di Fátima na Portugal. Pa seis or di diesinko tin un Santo Rosario, ok, na vários idioma, sigui ku un prosishon i pa shetor un Santo Sakrifisio di Misa i ta invitá henter e pueblo di Aruba pa e akto religioso aki ku ta tuma lugar na Parokia Birgen di Fátima na Dakota. Ok? Boso presencia lo ta altamente aprecia. Seis or y diescinco, Santo Rosario na varios idioma, sigui cu procesión y pa shetor Santo Sacrificio di Misa na Misa Parroquia Fatima na Dakota. Y ta spera e comunidad pa tey awe na Misa Fatima na Dakota. Esey ta, ruman. Eh, Pascal? Eh, sí. Que men ban mañan Mi amigo, mi tin un amigo que nada zundrami, no? Winston Leito di Paradijswijk, nee. Winston Leito. E te bisa, e viaje aquí, sí. Mi ta papia mi idioma con él, no? Está en un bon yucorso. Mm -hmm. Tene aquí, e viaje aquí balaga mi na KSWA. Tende, ma llamabo djadomingo Ku e djampou fresko ke kabes pa mi hib'é pa bo. Kabes ku wan steak di djampou i un saku di mochi djampou pa bo. Pero bo no ta kontestá, Winston. Mi amigu Winston Leito, bo no ta kontestá bo telefon. Mi a yama riba number di bo señora, mi a yama riba bo number. Ke men bai wak bo mes kòl djadomingo anochi ku bo no ta kontestá mi. Ke men no zundra mi, pero bo piská tei si, i bo kabes ku wan stek di champou tambe tei. Pero si bo kier otronan ku mester bai kampion, bo tambe ta haya. Nan ta informa mi ku ta sinku parlamentario a keda bou. Aparentemente Rocco Chong tambe keda bou. Hesus e! Roccolicious tampoko a logra bai. Hesus e! E Chong a biaha? Ami no sa. Bo, Rock, e ta peligroso pa bo yega kas, so pa biaha anto bo bin kas di sorpresa. Ke men Rock tampoco. Atrobe. Atrobe keda bou. Ke Atrobe men ta sorpresa. Mhm. Ke ta cinco parlamentario, tres di mep, dos di avp, ke men awoki. Pero mañana ta bai. E celebracion na Ponton a bira mas grandi. Ke men Tomasia. Otmar ta celebra den grandi. Be. Toma. Bo sa laga me bou, Awor bo sa sa seis cinco a keda keda. bou. Awor Tomasia. sa seis. Awe bo bai celebra hunto cu Mike de Meza e ora bebe sopi. Uptown. Dale. Ban wak. Tin dos or mas 14 minuut. Chornan pasa un feliz tardi. Mañan merdia nos tin un afspraak. Ne mesun ora y ne mesun emisora. Te mañan. Sí, mi ta usa OxyPlus pa duna mi bon energia dor ku mi mester pa mi trabou. OxyPlus a yuda mi basta. Te asina ku den komenso m'a pensa, ok, m'a purba diferente sorto di medikamento pa yuda mi kurpa pa energia òf osea doló, mehorá e bista, anto no ku mucho éksito. Pero awor ku mi ta purba OxyPlus, El a yuda mi basta hopi ku mi a keda sorprendí. OxyPlus su fórmula e ta ba yuda bo. Den mi kaso mi ta keda OxyPlus i mi ta rekomendá OxyPlus ku ta bai duna bo lokual bo mester den bo kurpa i e ta 100% komprobá. Ami por rekomendá. E fan favorite Cheesy Triple Double Crunch Wrap ta back na Taco Bell. Pa tempo limita, bo Crunch Wrap ta haya un di dos piso. Dos bia e seasoned beef, mas Crunch Wrap, mas apetit. Y cu toasted grilled cheese, tss, riba dje. Cheesy Triple Double Crunch Wrap, combo of den su box. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, unda boso ta? Manda e location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedra Plat no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Durante añas bo a konfia Nagico pa protehá bo pertenensianan valioso, bo vehíkulo, bo kas, bo negoshi. Laga nos tambe sigurá bo futuro i di bo famia ku nos solushonnan di seguro di bida. Plannan personalisá, asegurando bo famia su mañan awe. Pa mas informashon komuniká ku nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Esaki ta e chèns pa gana e kashi di paña di Mama su soño, yená ku regalonan fabuloso! Oh Mama! Hasi kompra na Kooyman i Ling and Sons. Scan bo Funmiles ku chèns pa gana e kashi di Mama su soño, yená ku pakete di regalonan fabuloso manera brunch pa dos, joya i gift cards. Kampaña ta bálido te dia 26 di mei. Kooyman i Ling and Sons huntu ku Funmiles ta warda bo. Pa mas informashon bishita funmiles dot net. Oh mama!